Taumafai atu le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso. Ia, o lea ua tea laitiiti nei le itula e 6 i minute e 4. Ia ona i ai lea o le manatu, tatou amata i le Atua, ia ona tatou agai ai lea i polokalame e pei ona fuafuaina aua lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga. O le a ou taitaiina i tatou se tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese, o le tupu lava la ua fio o le lagi ma le lalolagi, atoa ma le atulaulau uma lava, e aoao ai lau pule mamana e toatasi. Matou o atu le Alii i ou luma i lenei vaega o le aso. A o feagai ai tagata ma lana e atiae e pei ona e silafia, e pei ona e valaauina ma totofi ai lau fanau i tiute eseese ma so o se faiva lava o galueaiina. A o le loto ua fusia faatasi ai matou i lenei vaega e tasi o le aso, e tasi i matou i luma o lau afio matou te fia vivii ai pea ia te oe le aunoa. Matou tatalo le Alii e, e ofoina atu o matou loto e faafetaia lau afio ona o lau pule mamana i o matou ola. Ua e topule pea ua mafua ai ona ola pea i matou e aulia mai ai i lenei vaega o le aso. Matou faafetai i au meaalofa faasoa mai le Alii e. Mea uma i la le tino ua o matou pale ma aeae i ai. O faamanuiaga faasoa mai lea a lau afio e tausia ai i matou i lea aso ma lea aso. E le gata foi lea o lou Agaga Paia le Alii e. O le meaalofa silisili lea lea, lea le Atua e, ina ia ola ai o matou agaga. Faatasi ai ma le atoaga le Alii e, o lau faiga taulaga mo i matou o tagata na e liutino tagata mai ai ma e soifua ai i la le tagata e ala mai ia Iesu Keriso le Faaola. O matou faafetai ai ona ua o matou mau faalumaga ai i le alofa laveai ma le alofa le mavae o lau afio mo i matou o tagata. Faafetai le Alii e, ona ua e aualiitia mea uma lava sa o matou folau ai i lenei aso. Feoaiga i luga o ala faigata e ono lamatia ma aveesea ai le soifua ma le ola. Peitai le Alii e, ua saogalemu i matou uma lava, ma ua aunoa ai ma ni puapuaga. E ui lava foi ina afatia le folauga i lenei vaega o le tausaga le Alii e, ona o puapuaga i le lalolagi nei, ona o le faamaualuga ma le ola soona fai o nisi, ua mafua ai ona o matou atuatu vale le Alii e, po o le a faapei lo matou ola e leai se sekone o lumanai ai, pe matou te aulia le aso a taeao. Ae peitai le Alii e, o lo o soifua la au afio, ma e aumaia mea uma lava e tuumatamaga i lo matou ola. O au auauna o lo o gaosia vailaau eseese ae tainane foi o le poto ua e foai ai ina ia tausisia ai le soifua manuia ma le soifua maloloina o lapataiga ua o latou fai, matou te mulimulitai i ai ina ia faapelepeleina ai i matou i o matou lava ola, faatasi ai ma le faatuatua i la au afio e auga mai ai mea uma lava aua so matou manuia. Faafetai. Matou faafetai le Alii e, ona o meaalofa auala eseese ia a la au afio, ia ua e faia lava ma e tapena mo i matou. Aua o lou finagalo le Alii e ina ia manuia i matou o tagata na e fai, a ia aunoa lava i matou ona fano, ina ua o matou faatuatuanai la au afio ae matou lolo atu i puapuaga matou te le oo i ai ina ua apo i matou faaosoosoga a le lii o le lalolagi e taitaiseseina ai o matou ala. Ua le aunoa lava i matou i ia vaega, ae peitai, o la au afio lava lo matou Tama e ma lou alofa e saoloto ai i matou mai ia noanoataga. Faafetai. Matou atu i luma o la au afio le Alii e, ona o tala aave matou te faalogoina, e ono lepetia ai lo matou faatuatua, e ono faavaivai ai o matou lagona. Matou tapa atu pea i la au afio le Alii e ina ia e faamafanafanaina i matou uma lava, aemaise o puapuaga masani ala i le maliu ma le oti, pei ona alafai mai ai nisi faanoanoaga i lenei aso. Tatalo le Atua, se ia e alofagia o matou loto femoumouai, aemaise o le fememeai i totonu ia i matou, ina ne i o matou le lava faapale faanoanoaga e oo mai i o matou tagata. Le Atua faamolemole, se ia e faalototele mai ma e faamafanafanaina i latou o i ai faanoanoaga, aemaise foi o i matou taitoatasi, pe afai ua le utuvā ia i matou ona o matou faagalogalo ia te oe. Le Atua faamolemole fesoasoani mai ma ia e aoaoina i matou, ina ia o matou foi atu i le mafutaga ma le ma aiga ma lau afio le Alii e ala i lo matou ola faatuatua atu ia te oe, o i matou o lau fanau, ona e silasila alofa mai lea mo i matou. Matou tatalo le Alii ona o matou manatu fesilisiliai, o lo matou femoumouai i luma o le silafaga mamana a lau afio, laveai i matou mai faaosoosoga e mafua ai ona o matou paū maualalo le Tama e. Ua matou tuu atu ia te oe faiva o lenei aso, ina ia e faamafanafanaina i matou ina ia matou galulue pea ma le talitonu o lo o e faatasi mai ia i matou e manuia ai mea uma matou te fai. Faamafanafana i au auauna pe afai ua faamafatia o latou manatu, so o se tagata lava o fia saili mo lau afio, le Atua faamolemole ia e manatua i latou uma lava. A o le mea moni lava, e te faagalogaloina o matou leaga ma agasala, ae te manatua pea i matou i lou alofa tunoa le Alii e. A leu ma agasala ua o matou fai i le tatou pale feagai ai le Tama e, mafutaga ma oe le Tama e ua agasala ai i matou, le Atua faamolemole. Tuuina atu pea i o matou loto faamaualalo i lau afio la matou tatalo, ina ia e faamagaloina i matou. A ia o matou maua pea le lototele e ala le filemu na e tapena e ala mai ia Iesu Keriso le Alii e, matou te salamo ai i mea leaga ua matou fai. Ia o lena le olega ma le tatalo, ina ia e silasila alofa mai manatunatuga taitoatasi o matou loto, ma ia faia pea lava i ai lou finagalo le Tama e, ae aua lava o matou loto ma so matou faatauanau atu i lou alofa. Ona o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola ua ala atu ai la matou tatalo nei. Amene. Logo malie ia i le faafofogaaga a le tatou Tapaau i le lagi. Ia, ia la tatou faitaulaga, faiga-taulaga puupuu e pei ona o tatou amataina ai la tatou mafutaga i luga o peau o le ea i lenei aso i le tautua alofa le ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia, mo Samoa i so o se tulimanu o le lalolagi nei o lo o outou afifio ma papaaao ai. Ae matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, ia, i itu tetele o lo tatou atunuu, i tafatolu tetele o lo tatou palefeagai ai, ia, i paia faaleaganuu, paia faale-Ekalesia, tainane foi o paia faale-Malo, ia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. I ai lava le manatu, ia, o paia o Sisifo ma Sasae i ona tulaga faalupe, lafo ia i tulatoa o lo tatou atunuu ia te outou le aufue loloa, ae tainane foi faleupolu totofi, tootootaia ma tootoouli o lo tatou atunuu o la latou fatuaiga tausi lea aua paia e pei ona masani ai, le toe tau paopaoina faatupe o tau lafoga, ia, ia i se matou faamatalaga ma sa matou tala. Ae tau ia ina o matou faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo ma matou faatulou atu, talofa, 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 talofa lava. Ia, i paia faale-Ekalesia i so o se fatafaitaulaga i lo tatou atunuu, ia, tainane foi atunuu eseese o le lalolagi nei ua osiosia ai pea le agaga tapuai o lo tatou atunuu, ia, i Ekalesia e fia. Ia ua faitauina ai le aoaoina o le finagalo paia o le Atua ma Lona Malo, matou te faafeiloai atu ai ia te outou feoi o le Talalelei, paia i toeaiina ma o latou faletua, aufaigaluega faifeau ma o latou faletua, e le gata i lea, o susuga i sea ma o latou faletua, e tainane foi o le aufaigaluega a le Atua ma o latou faletua. E matou te faafeiloai atu foi Susuga i Peresetene, tainane foi o Epikopo ma o latou fesoasoani, ia le lautelega foi o tulaga tofi o le Ekalesia, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. E faatalofa atu foi i le afio o le Afioga i le Akiepikopo, e tainane foi le paia o le Aituga Sa, ia i Afioga i Patele ma Patele, tainane o Tamaitai Sa, o Tamaitai Monike ma Alii Felela, Afioga i Tiakono ma o latou faletua, le Vasega o Fesoasoani ma faletua, talofa, talofa, talofa lava. Ekalesia eseese Kerisiano i totonu o le tatou atunuu, ia, malo afua e la o maua i la outou galuega faita, nono ni manu aua la outou faiva tatalo, Tapuai agaga o le atunuu ina ia saofaga i le lagi ia ma le Malo e faavavau e pei ona tapena mai e lo tatou Atua i mo i tatou o lana fanau. E le faagaloina foi ia paia faale-Malo i itu tetele o lo tatou atunuu, ia i le afio o lau Afioga i le Kovana, tainane foi Maota e lua o le Faigamalo, le afio o le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, e tainane foi sui faipule taitasi o lupe na faia mai le fuifui, ia, i paia o itumalo eseese aua le Faigamalo a Amerika Samoa, Tutuila ma Manua, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. E le gata i lea, o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia, i le afio o lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, tainane foi Afioga i le Palemia, paia i Kapeneta, ia, tainane foi le maave eseese o le Maota o le Fono, ia, i le Palemene o Samoa ma lona Malo, ia, tainane foi o alii ma tamaitai faipule, ia, o lupe lava na faia mai itumalo taitasi, ia, e lipoiina ai upufai o Malo ina ia manuia le fanau a le Atua, ia, tainane foi o Samoa o lo o fai tatalo aua outou faiva. Ia, matou te le faagaloina foi le faiva tatalo o matua tausi o latou maota ma laoa, tapuaia pea faiva o le atunuu, ia, i lea aso ma lea aso. Le gata foi lea, ia, o le tupulaga talavou o lo o galueaiina se manuia lautele o aiga, e le gata i lea, ia tautuaina ai nuu ma afioaga e tainane foi o le Ekalesia. Matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Paia o Samoa ua mafuta mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, ae o aga masani lava o le polokalame o le Saafi o le Faioa, o le polokalame e talatalanoaina ai tu ma aga o le tatou atunuu, o lou tofi Samoa mai le Atua. Ia, e talatalanoa i ai i lea aso ma lea aso, faamanatu, faailoa, ia, mo le lautelega foi o Samoa ua loa ona o ese ma lo tatou atunuu, ia, ua kaugalogalo ai mea sina a lo tatou atunuu, ae tainane foi o outou tu ma aga. Ia, o le aoga lena o lenei polokalame, o le saafi o le faioa, o le polokalame o le aganuu. Matou te faafeiloai atu ai la ia te outou o lo o fiafia pea e faafogafoga i lea polokalame. Ia, ae usi mai le faafofoga ma outou uma lava ua mafuta mai i lenei vaega o le tautua a lo fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i Long Beach, LA, California nei, pese lenei o le a taina atu e alolofa atu ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo outou uma lava. Usi mai le faafofoga. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts so pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust in. Samoa, e pele oe i si oʻu fatu. O le aʻea se mea e ao ona fai e tautua ai mo oe. O Sasae ma Sisifo e tasi, o le viiga lea i le lagi. Ai tasi, tuu mai lou aao, tapepese faatasi. Uso Samoa, fanau mai le la. Uso Samoa, manumanu i le upega. A o i nuu ese le loto alofa. Samoa moe, Samoa mo le Atua. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust. Faafiafiaga ma le siufofoga matagofie o le afioga ia Faanana Jerome Cray, ia e pei ona outou faafofoga mai ai, ia a o molimoli atu e lana faafiafiaga lena alofaaga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia i lenei aso. O lea ua 26 minute e tea ai nei le itula e 6. Ua feiloai mai foi le tamaitai ia Rosie Paterika e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia Rosie. Ia, faafetai tele lava mo lou finagalo faafeiloai mai. E le gata i lea, o le tamaitai ia Maria Fatima Levale, faatalofa atu i lau Susuga Sofoina ma le Afioga i le Faatonu Sua, faafetai Sua ma le mamalu o Samoa. Manuia le lua polokalame alofa atu, faafetai, faafetai tele lava Maria i le faafeiloai mai. Manuia foi fuafuaga ma faiva o lenei aso o lo o feagai ma lau Afioga. Ua feiloai mai le Champ of Champs, Susuga ia Fata Too, ia, soifua manuia Champ. Ua na o le COVID-19 ma mai fafo lea ua manage, oh, ui ka fiola e i Aotearoa, talosia e le toe sasao. Ioe, tatou tatalo pea i ai Fata, a lea ua maua foi tala ua toe aafia foi nisi o lo outou itulagi. Ia po o le a se fuainumera ua oo i ai outou, a lea foi la ua toe feiloai mai ia Fata. E le i toe maua lava se tala i le tagata na fagaina le leoleo i inei ia matou. Pau le tala lea e feaveai o se tagata Maoli e aafia i kengi. Ia, o le fili lava o le tama o le maua pei o lea upu a, e, ia, ae fai mai le tamaloa o si o matou pitonuu, ia e sola lava le tuliloaina ae amio leaga. A, ioe, e, po o gafea lava e sulusulu i ai. Ua iloa foi le upu a si toeaina foi lea o tatou lea sa Komesina o Leoleo Fata, a, ia le tama matautia lea o tatou o Samau Timani, a, ioe, su e sue le pagota, ia faapea loa le tala a Samau, ia, fai la le pagota la, a ua fuli lava e solasola i le lagi ua e maua, a, ia o le tulaga lena e tatau foi ona oo i ai le ituaiga tagata faapena. A ua sola loa, sola i le lagi. Aua e aumai lava e le Alii ia faalialia foi ma faaaliga, ia e manuia ai taumafaiga a alii mamalu o le Malo po o alii leoleo, ia e tausaili. Masalo a na o i inei ia matou ua leva ona loka. A, ia ae tatou tatalo ia i nai leoleo, ioe ma a latou sailiga. Ia e le iloa foi pe faifai lava ai se mea na set up i totonu e le Ofisa o Leoleo fua le leva ona sue lena Maori pe a faapea o se Maori. Ae se i aumai lava se lipoti a lau susuga Tuisamau. Ia pe o le a se fuainumera o outou ua maua i lenei taimi. O le mafuaaga foi, ia ona ua teletele vave foi le talāina o borders, ia e faapena foi i lenei atunuu. Pe a i luga ia le aafiaga foi o tagata ua maua, ia ona ua fai lava si teletele vave laitiiti foi e tatala. Ia e ta te alofa ai foi i faaiuga a si Peresetene ma le Malo, ia ona ua viga foi tagata ma faitio ua makiva, a, ua toe fia vave foi i galuega. Ia, ae e pau lava le, ia e moni ai foi lava le agana foi lea a tamaiti, a, tupulaga o le tatou atunuu. Ia se i fai, lea la ua fai fai, ia lea ua amata ona toe kalai, toe tapugipugi atu mea. A, fale kalapu, ia ua i ai le faatonuga e tapuni, a, ia, ae tatou tatalo pea ina ia alofagia e le Atua ia, ia aemaise lava i ina ia tatou i le Vasa Pasefika, a, aua e moni lava i inei, ia e lelei falemai ma tulaga faapena e ono togafitia ai. Ia, a o si o tatou atunuu la, ia, e, o lona uiga a le koaga e lamu le lauesi, ia, e faapena ona fai atu. O lea ua 30 minute e tea ai nei le itula e 6, nisi foi ua autovaavai ma mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei taimi, ua le mafai ona matou faalaulauina atu outou suafa, ia ona e i ai foi nisi tulaga le maalofia o le a ou tautalagia lea vaega, ia ua mafua ai ona ou faatalofa faalauaitele atu, ia e faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai i lo outou faatasi mai. Lea la ua oo mai le faaaliga a le fetalaiga ia Fata, le susuga ia Tuisamau, ua 22 active cases up to yesterday and all are quarantines, all Kiwis returning. Oh, okay. O lona uiga o nisi nai atunuu i fafo, lena ua maua ai lena fuainumera televave. Ia, talosia ia, ia aunoa ma ni, aua pei lava o le taimi muamua Fata e le i i ai se isi na maliu i Niu Sila. Ia, e talosia ia lenei taimi i le toe foi faalua atu, ia, o le vevela ai o le faamai, ia, talosia ia ia aua ne i oo i se tulaga pagatia, aua ne i salalau atu, ia ina ne i pesia ai le lautelega o outou i ina. O lo o feoai foi ma le faaeteete i matou i inei. Ia ae usi mai le faafofoga, ta atu foi se isi pese lea, ia a mavae le pese lea, ia ona outou faafofoga mai lea i le tala o le tau ua i ai matou i inei, ia ma faasolosolo atu ia i nisi polokalame fuafua. Usi mai le faafofoga. Aua ne i sui tulaga ina ue se tasi a o ou ola. Malie lou loto e le i tatalaina o la taʻu faaipoipoga. Tuʻu ai pea o nia faanunumi galuega na le pouliuli. Ia sanu ifo lou tino tia o e faamaoni. Aua ne i sui tulaga ina ue se tasi a o ou ola. Malie lou loto e le i tatalaina o la taʻu o faaipoipoga. Tuʻu ai pea o nia faanunumi galuega na le pouliuli. Ia sanu ifo lou tino tia o e faamaoni. Na o le gata e fasia ae pupula o. lona mata. Na o le lau nei ua seʻi totoga, ae minoinoi lava. Leaga loʻu nofo umi atu, a ua uma ona e faatau aʻu. Se tasi ua ia poipoi liliʻi loʻu fatu. Ua ʻai talo o le puaʻa, ua faigata lava. Ua fiu e toe loka atu le pa, le ua ane ma e sola. Leai lava se mea o i ai, te le o po e te sola ese ai. Pau la'u augani faatali seʻi oʻu leai. Aua neʻi sui tulagaina aʻu e se tasi a o ou ola. Malie lou loto e le i tatalaina o la taua faaipoipoga. Tuʻu ai pea o ni au faanunumi galuega na le pouliuli. Ia sanu ifo loʻu tino tia o e faamaoni. Tiaʻi pei o le atigi, ua uma o se aano. Na e taʻalo ai loʻu malosi, pei ona i ai i nā aso. E ui mai ua oo mai, ae o te asu pea sou ipuvai. E faatali ai o se aso te alu ese ai. O sia tafanau, le oni a o se matau. O le oloa sili ona taua, e ta te uumau. Ae faapupula lava mata, a o fai pea lou vaavaa. Ua e le faatali seʻi mou ese la'u manava. Aua neʻi sui tulagaina aʻu e se tasi a o ou ola. Malie lou loto e le i tatalaina o la taua faaipoipoga. Tuʻu ai pea o ni au faanunumi galuega na le pouliuli. Ia sanu ifo loʻu tino tia o e faamaoni. Ua ulutiga o le maʻi, leai o se laveaʻi. A o e moe fale totogi, tiaʻi aʻu ma tamaiti. E te oole aʻu i au upu, ae iloa atu lava ua e musu. Loʻu aliʻi e avatu loʻu agaga i lou Aua neʻi sui tulagaina aʻu e se tasi a o ou ola. Malie lou loto e le i tatalaina o la taua faaipoipoga. Tuʻu ai pea o ni au faanunumi galuega na le pouliuli. Ia sanu ifo loʻu tino tia o e faamaoni. Ia sanu ifo loʻu tino tia o e faamaoni. Maua i le faamauga o le taimi i lenei vaega o le aso, toe 22 minute ona ta lea o le itula e 7. Se vaaiga i le tala o le tau i luga ae o lenei aai, Long Beach o lo o matou galulue atu ai ma tautua lo outou paia Samoa. E faapea le tala, O lea ua pau ane le vevela foi o lenei aso i le 61 degree Fahrenheit, ia lona vevela e pei ona i ai i lenei aso. E auaoa, o lo o susulu pea le la ae auaoa lenei aso. O lo o agi mai le savili i lona saosaoa e 5 maila i le itula agai atu i le 10 maila i sisifo, sisifo sasae. O le susu o le ea o lo o i luga ae o lenei taulaga o Long Beach, 72 sene. E pei ona i ai faamaumauga, ia, o le a pau te isi ane, ia le saoasaoa foi o le savili, ia, i le afiafi nei, i le, ae le i goto le la, ia, o le a pau ane ai i le 9 maila i le itula. Ia, o le vaaiga mo le tala i le tau i le aso a taeao, 75 degree Fahrenheit lona maualuga, o lona maulalo e 62 degree. Ia, e auaoa, e susulu foi le mata o le la e auaoa, 10% le susu o le ea i le aso a taeao pe a aulia. O se vaaiga lena o le tau, ia, ma tulaga e pei ona i ai foi lenei vaitau. E alausu ane ai i le taeao e folifoli timuga e faauli, ia, a o le taulalata i le 12 i le aoauli, ia, ua aliali mai foi le mata o le la, ia, ma foliga na o le aso atoa e auaoa ai. Ia, o lea ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 6, nisi foi o faaaliga e pei ona lipotia mai pea e le susuga i le alii Siamupini, Fatatoo. O lo o lauliliu i le taimi nei, ia masalo po o le lauliuliu, ia ua livaliva foi aso e i Aotearoa auso. O lo o lauliuliu i le taimi nei i le Palemene se lipoti a le Komiti o le Palemene i amio le pulea ua tuuaia ai Laauli o le Malietoa ona o lona folasia o se tau o se afi moli. E le uma lava le faufau a Sekui ma le vaega e fasioki le sui faipule o Gagaifomauga, oka le pulepule tutū ua sasao. Moni, ioe, o uiga lava ia o taitai o le atunuu, ua toe lava o tamaiti e le i papatisoina, faatoa fananau anapo, ia e le i malamalama i uiga o le tatou Palemia. Ia ae totogo mai pea malama, o le mea sili ona leaga, ia ona o le lalaga i luga o mea sese a nisi, ia ae matuai taufi lava pei o le taufi o le suavai foi lele ua faapulou ia le taufiga o agasala o lo o fulisia i ai le latou taitaiga i lenei vaitau. Ae e le o faanenefu ai le silasila a le lagi, manino lelei, ioe, mai lava anamua anamua lava, ia lea ua oo mai lava i lenei taimi, ia o lo o suamalie pea. Ia, ae ua tatou te atuatuvale ai. Ae faafetai ia Tuisamau e tusa ai foi o le finagalo e pei ona faaalia. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Alafua Fereti, malo le galulue i lau Afioga, manaia le polokalame, God bless, faafetai, faafetai tele lava Alafua e tusa ai o le faatasi mai, ia e tainane foi o le feiloai mai. Faafetai tele lava, faamanuia foi le Atua i galuega o lo o feagai ma lau Afioga. Ia, e faafeiloai atu foi i nisi o le atunuu ua faatasi mai i lenei taimi, e faatalofa atu ai ia Nosemo Ann Fou Leifi, ae le gata i lea, ia o Tausilinuu Flower Donhu, faapea foi le tapuaiga a le faletua ia Soli Ulale, malo lava, faafetai, faafetai tele lava Soli le taputapuai mai. Filipi Vaeagi, talofa lava, malo le soifua manuia, faapea foi le tamaitai ia Rhonda Faumuina, talofa, malo le soifua, faafetai le mafuta mai. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 6. Se isi pese lea e faafiafiaina atili ai outou finagalo e tainane foi faanofogofieina ai lagona ma manatu, ia pe afai lava o i ai ni nai toatuga o tau faapouliuliina ai vaega o lenei aso i au tapenaga ma galuega, Avatu la le pese lea, a maea le pese lea, o tatou faaaliga faapisinisi. Ae ua ne galo, e i ai malo faaaloalogia o le a faatalatalanoaina a lenei fale ualesi, ia pe a ta le itula e 8 i lenei tulaga e tusa lena o le 4 lea ia e, le taimi Samoa ia o na faatalatalanoaina ai ia taitai foi o le pati a le SNDP ia le afioga i le ia Malasi ia tainane foi o le susuga ia Palii ia malo na le siufofoga o le taeao fou ia ua fuafua le faatalatalanoaina ia i nisi foi o mataupu e ao ona logopuialiiina ai lo tatou atunuu ia i tapenapenaga foi a lea foi faiga pati ia i le taumafai atu i le faalaga mai a le atunuu i le tausaga fou pe a ta le itula e 8 a o le 4 lena i Samoa. Ia usi mai le faafofoga i le tatou pese lea. Atu i le ea. A o nai pisinisi nei, ia o lo o alolofa mai ua mafai ai ona matou pisapisao pea i outou maota e ala i le tautua a le siufofoga o le taeao fou. O le kamupani lena o le Fale Maliu, se tasi foi o tama fanau a le atunuu, ia le tamaitai ia Marietta Luana Naoa Winston, ia ma le la kamupani lena ma si ona toalua, ua taua o le Sir Winston Funeral Services, o le fale maliu, ia ua silafia foi ma ua le o toe po malae le po i ai se lilo a le atunuu i auaunaga foi e ia ituaiga ituaiga pisinisi ma kamupani. O le auina ese mai o le tino o le ua maliu mai le falemai, ia ma fai e ia latou galuega, ia ina ia lelei ona umi ona tumau pea ia le tino o le ua maliu, ia i se tulaga lelei seia oo i ona toe taimi ma ona toe itula, ia i le soifuaga nei. Faatasi ai la, ia ma se tasi foi o au vaega o le auaunaga lea, ia e sili la ona taua o sa latou faamama avega e ala i se osiga feagaiga, ia ma so o se tagata lava ua ae ai le tofa ma le manatu ina ia tapenapena mamao i le faigata o nei aso i le taugata ai o tulaga o mea tau maliu i nei ona po. Ae tainane foi la le faaopoopo i ai o le taugata o faaaloaloga o maliu o le tatou atunuu i Samoa, atonu o le mafuaaga lea o le ae ai o le manatu i le tamaitai ia Luana, ia ma si ona alii, ia i le latou package na ua taua o le pre-need funeral arrangement, e mafai ai ona osia sa outou feagaiga, ia ma le tamaitai ma si a latou auaunaga. E te ofaina ai se tupe i totonu o tausaga ua fili ua ofaina, 3 tausaga, 5 tausaga po o le 10 tausaga foi. Pule lava oe i le tupe e te ofaina, ia ona tuu loa lea i ai ma maliliega uma o le feagaiga lea e mafai ai ona totogi au peimeni i masina taitasi uma. Ma le aiaiga, a e faamaoni i totonu o le piliota e 2 i le 3 tausaga e aunoa ma se masina e misi, a o le a le finagalo o le Atua i lou soifua, e vave amia oe ae le i oo i taimi faatapulaaina ma fuafuaina i le feagaiga, ia e mafai lava ona e maua atoa le tino i tupe e pei ona osia ai le feagaiga. O se tulaga lelei lea. Nisi la vaega e mafai ona talatalanoa atili i ai ma faamalamalamaina nisi o vaega e te fesiligia, ia valaau ane Luana i le numela o le latou ofisa o le 707 652 2359, ia po o lana cell phone, ia o le 323 317 8108. O lenei vaitau, ia pe afai a o faaletonu lou sa o lo o e fealuai ai, ua e manatu ua tatau ona vaai se taavale fou a le loomatua, ia pe o le loomatua foi i le toeaina, aua ne i galo, o lo o i le aai o Whittier i California nei, ia se kamupani faamama avega lena, o le kamupani a le susuga ia Ike Manda, ia po o Ike Manda, ia ua taua o le Performance Auto Sale. E mafai ona osia foi se feagaiga ma lea alii. O le tulaga e pei ona lelei ai le kamupani lea a le susuga ia Ike Manda, ia e le amanaia e Ike pe maanuminumi ou credits, ia e galue ma le agaga faamaoni e fesoasoani mo so o se tagata. Performance Auto Sale, ia i le aai o Whittier, o le latou tuatusi lena, 11540 East Whittier Boulevard, Whittier, California, 90601. Ia, o nisi la vaega e tatau ona fia malamalama atili ai le tautua a le Performance Auto Sale, o le latou telefoni lena o le 562 695 960900. Beg your pardon, 562 695 960900. Ia po o le valaau sao lava iā Aiki i lana cell phone 909 632 6591. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. You got me feeling all alone, na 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 na. Don't wanna leave you here. Oh, oh, girl, you make me wanna move. Every so alofa, ua ou filifili, o le aso e fo'i, me tama Savai'i, Atorusa, ua sa. ESM's Production specializes in sound system reinforcement, sound system rentals, DJ services, backline rentals. Faafesootai nei Etueni Nuu, 562 338 1102. Faafesootai nei a faapea o i ai se filifiliga i totonu o se umusaga o se fale, ae le gata i lea, faaipoipoga o aso fanau ma aso taua i totonu o aiga. Valaau nei iā Etueni i le 562 338 1102, imeli 5 starprosounds@gmail.com. O lenei auaunaga e faafiafia ma faamalieina ai lou loto i so o se faafiafiaga e tusa ai i lou finagalo. Valaau nei iā Etueni i le 562 338 1102. Etueni Nuu, Eason's Protection. Mo le silafia o tatou tagata Samoa ma tagata Pasefika uma o lo o nonofo mau i Amerika nei, o le tausaga lenei 2020 o le tausaga o le tusiga igoa o le US Census Bureau e tai 10 tausaga e faataunuu ai. E faatalosaga atu i le paia ma le mamalu o tatou tagata ia tusi lou suafa i le tusiga igoa. O faamaumauga ia o le US Census e mafai ai e le Malo tele ona maua se fuainumera e fesoasoani mai ai i le faasoasoaga o le tamaoaiga mai le Federal Government po o taitai o le Malo o lo o galulue i Washington. E aoga mo aoga o fanau, faalelei ai fale ma potu aoga, ma maua ai o latou sikolasipi. E aoga foi mo le faalelei atili o auala ma le tauatiae o polokalame mo tagata matutua ma tagata maua i ma'i tumau o le tino, ma le tele o isi polokalame e pei o le WIC ma le Welfare mo latou e lima vaivai. Samoa e, tulai mai ma ia tusi lou suafa ma suafa uma o tou aiga i luga o le pepa po o le form pe a taunuu atu i se taimi lata mai e amata ia Mati 12, 2020. E taulia, e tāua, ma e tatau mo tatou Samoa ona tusi lou suafa, auā se leleiga mo a tatou tagata o lo aumau i nei i Amerika, aemaise ina ia manuia augatupulaga o Samoa i le lumanai. Ia faamanuia le Atua. Soifua. Talofa Samoa, ia, o le tausaga lenei o le 2020, ia, ua toe faaauau ai foi le tusiga igoa o le US Census 2020. Matou te faatalosaga atu ma aioi atu i le atunuu e o lo o nonofo mau i nei Amerika, tusi tou igoa i le US Census pe a taunuu atu pepa i le masina o Aperila muamua. Autalavou! Samoa! Tusi lou igoa! Iesu i le aso. Ia peiseai o le lipoti lena i tulaga e pei ona faaalia e Fata i le taimi ua mavae, i se afi moli lena sa fuafua mo le faaleleia o vaega taitasi o le falepuipui fou i Samoa i le nofoaga lena ua siitia i ai mai Tafaigata agai i Tanumalala. Ona i ai lea o le fuafuaga, ia e faatau se afi moli tele, ia ma ia vave ona faapipii e fuafua i le malupuipuia o tagata nofo sala i totonu o le falepuipui, ia pe a pe le power o lo o supply ai le eletise i le atunuu atoa. Tulaga la na e pei ona moomia ai le afi lena. Once e pe loa le power, ae o komiti lava le ola ae o le afi moli lea. E peiseai o i ina la na mafua ai nisi foi o feeseeseaiga ma sailiiliga i totonu o upufai o le Palemene, ia ma ua oo lava i ooooga, ia na le gafatia ai ona saili se toamalie ma se filemu. Le aso la, ia, e pei e foliga mai ua maea ia le iloiloga ma le sailiiliga a Komiti Faa-Palemene e lua, na tofia latou te sailiiliina le amiotonu o vaega ia e pei ona mafua ai ona felautoa'i. Ia, uma le iloiloga, e le i maea lelei iloiloga a le isi Komiti, ia ae toe pasi atu i le isi Komiti, ia o le Komiti mulimuli la lena, ia ua taua o le Komiti mo amioga le taualoa i totonu o le Palemene pe a tauaofia i ana fonotaga. Ia e pei e foliga mai la, ia o i ina la na tapena ai le sailiiliga a le Komiti mulimuli lea, ia ma aumai ai le faaiuga e faamalolo ia le tofi faipule o le Afioga i le faipule mai Gagaifomauga Nu.3, le Susuga i le Laaulialemalietoa mo le 3 aso, I mean e 3 masina. Ia peitai ane, ia na tulai le alii Palemia ma faatu le lafo ina ia, ona o aiaiga tumau o le Maota Fono, a i ai ni pefea e tulai mai i lea taimi ma lea taimi i fonotaga, ia ona tuu lea o le tai 10 minute i sui usufono uma o le Palemene e lalafo ni o latou finagalo, ia i se ua tulai mai ai ia ni tulaga ogaoga faapea a o i ai la ia le Palemene i lana fono. Ia pei la ona tulai mai ai la le Palemia faatu le lafo ina ia faaumiumi teisi ane ia taimi o taualumaga o le fonotaga a le Palemene i lenei aso, ae se i lalafo manatu o le Palemene e tusa ai o le moliaga o le susuga i le alii faipule ia Laauli. O i ina la, ia, e pei e foliga mai ua, i le matau atu lava la i le faaiuga a le Afioga i le alii faipule ua mafua ai ona faamavae ma le Palemene, ia e le gata ua tele lava ina lagolagoina le faaiuga a le Komiti, e ui lava foi ina ua talosagaina ma faatu le lafo ina ia i ai se faamama o le sala mai le 3 masina agai i le 1 le masina. Ae peitai ane, ia, ona o uiga masani lava o le soifuaga, e pei e le taugamalie ai lafoga o upu, e fai se toa i se tugā. E pei foi lava ona masani ai i muagagana a lo tatou atunuu ma upu, ia, e sili le, e sili le tigā o le, o le manua i upu, ia, nai lo le tigā o le pulufana, pei faatusatusa faapena. E, a faapea foi o ni upu faapea e lalafo mai ia ita, ta te lagona foi le mafatia o lota loto pe a, ia, peitai ane, ua pasia le lafo na faatuina ina ia faaumiumi taualumaga o le fono ina ia lalafo finagalo o sui usufono taitasi o le Maota, ia, o le tulaga lena ua ae ai se finagalo i le Afioga i le alii faipule, le Susuga ia Laauli o le Malietoa, e sili ai le faamavae. Atonu o se, o se faaiuga toa, lea foi faaiuga, ona e atonu o le a tatou maua ni lesona ma ni aoga mulimuli ane, ia o lea foi faaiuga ua ae i ai le tofa foi ia i le finagalo o le alii faipule. Ae faafetai tele lava Fata e tusa ai foi o le faamanatu mai o le vaega. O lea ua 7 minute e tea ai nei le itula e 7, ia manatua le itula e 8, ia o le a liliu atu ai a tatou polokalame ia i le faatalitanoaga o le Afioga ia Valasi, ia tainane foi le Susuga i le Papalii, ia o sui o le SNDP, ia o se tasi foi o pati ua toe reform i lenei vaitau, ia e olioli ai mo le faiga palota tele a le atunuu i le tausaga o lumanai nei. Ia lea ua 8 minute tea nei le itula e 7, ia usi mai le faafofoga, taina atu foi se isi a tatou pese lea, ia tatou te talatalanoa atili ai pea i lenei vaega o le aso. Thank. O lea ua 12 nei minute tea i nei le itula e 7, e faatalofa atu foi i nisi o le paia o le atunuu ua mafuta mai. E faamalulu atu lava afai lava ou te le, o le a ou le taea atua outou suafa ma taua, ia, ona ua agai foi ina televave le alu i luga o le computer, ia ua faapena ona misi ai i sa matou vaai lea tulaga. E faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le faletua ia Lineta Lui, talofa lava, malo le soifua manuia i lau Afioga i le faletua. Ia, e i ai le manatu o lo o agalelei pea le Atua i le soifua, maualuga le aoina o le masina, ia ma tulaga o le tatou nonofo ai i lenei vaitau, ia o le faaeteete lava a Lineta, ia ina ne i afaina i tatou i le faamai. Ae faafetai mo le faatasi mai. Pua Moresi, malo le soifua manuia. Faafetai, faafetai tele lava i le agalelei o le Atua o lo o maua pea le soifua manuia a Pua. Faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Esmond Aiolupotea Tuioti, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o si ou niece lea o Filifilia Ulaitino Lalo Ulu, talofa lava Fili, malo le soifua. Ia, o a mai lenei aso gafua, o le aso Iva. Ia, ona ua masani lava tatou Samoa i uiga o lenei aso. Sa tele le taumafa i le aso ananafi, toonaiga o le aso sa. Ia, e le gata foi la o taumafa o le tino, ia o taumafa faaleagaga foi. Ae i se manatu la, aua e pei e foliga mai faapena e vaivai lava lenei aso i nisi foi o tagata, a talosia la a o vaivai, ia ona ua alu le po o mafaufau pea i le lauga a le faifeau, taumafa faaleagaga, a, ia, ae a faapea la o la sa gula i le fai efee i le aso ananafi, ia atonu o le mafuaaga lena o le vaivai. A o le agaga fiafia, ua mafuta faatasi, ia, ma ua mautinoa e le gata o la outou fita silasila mai, a o sa matou matau foi, o lo o tulaga lelei, ia, le soifua i le alofa o le Atua. E tailo lava i nisi atunuu o le lalolagi, ae pei e foliga sau tala o le a faapea atu, e le o tulaga lelei le lalolagi i le matau atu i le faamai lenei. E le gata foi la i le Koviti-19, i le vevesi ai o finagalo ma manatu o tagata ona o le faalotolotolua, o le fefe, ia ma nisi lava tulaga faapena, ina ne i aafia i uiga o le faamai. Ae i ai la ma le isi faamai lea e aliali mai, o lo o lavea ai la le atunuu lenei, e faatasi ai la ma lo tatou atunuu i Samoa. Ia, e le o le atunuu atoa uma foi o lo o ufitia ai i lea faamai. E peiseai o lo o taoto ai i lagotonu ia le taitaiga o le faigamalo a Tutuila ma Manua. Ae i lo tatou vaai atu la i le isi itu o le atu Samoa i le Malo Tutoatasi, e peiseai o lo o i ai tulaga na e tai tutusa ai lava ma i inei. O le faamai la, o le faamai o le loto. E leai lava se fomai ua ona ausia i sona maemae ma sona silafia faafomai ona togafiti le loto ua mai. A tatou tagai i ai i vesiga i lenei atunuu. E a le isi lava vaega ma le taitaiga e tulei i luga ina ia toe foi lenei atunuu i le tulaga e pei ona sau ai i ona po faatoa afuafua mai le Malo Tutoatasi o lenei atunuu ma tuufaatasia ona setete, ia, ae a isi lava vaega faaupufai e fafatu ane ni auala leaga ia ma uunaina tupe e tele ina ia, aua o tala lealea na o lea e i ai nei. Ae ua tatou le mailoa foi po o le a le ituaiga tala tatou te talitonu i ai. O le tulaga vevesi lena ua i ai le lalolagi i nei ona po. O tuuaiga i le isi itu agai i le isi itu. E aliali mai ai la, e le o ni loto o lo o malolosi. E pei e foliga mai o le gasegase na i loto, o loto o malolosi e fafau mea leaga e fana ai i le isi itu, fana mai foi le isi itu i le isi itu. Ona moni ai lea o upu o le tatou atunuu i Faamuagagana, ua fetogiai faasoi o tuaoi. A le malamalama i le upu lena o le soi, nisi o le atunuu, e i ai le vao leaga lena e ola i totonu o maumaga i uta i Taloloa, le mea e masani ona galulue i ai tagata. E i ai la le vao leaga lena e oona, a tuai ona ona liai i luga, e, o le liaiina foi o le, po o le veleina i luga o le vao lena, e le tataina i lalo le palapala. Leaga e i ai le manatu o le faifaatoaga, ua oona uma ma le palapala lea. E pei e foliga mai la e faifaimalie ai lava la le seiga i luga o le vao lea. A tupu la i le isi maumaga le vao lena, ae tilotilo atu i le isi maumaga o lo o lelei lava e o ituaiga vao masani lava e le o ola ai se soi, ia, ona togi lea i ai. E le o se loto lelei la, o le loto ua ma'i. Lena la e faapena ai, ia a tau mai foi le isi fai maumaga o la ua ola atu le soi, ia togi i o, ona fetogiai ai lava lea, lena la e maua ai le muagagana lena a le tatou atunuu, e fetogiai faasoi o tuaoi. Ioe. O le tulaga la lena o lea e i ai ia faigamalo nei, tatou i Samoa, ia faatasi foi ma i inei. Ua finau lava ma feaei i luga. Ia, atonu lava ua le o toe po foi se lilo i le, e le gata la o upufai o Malo, ae faapea mai le mau o tala ia i luga o le upega tafailagi, o lo o totogi i tupe e le isi foi pati, a, ia tagata e faaoso e o e, e fai solo tetee, ia ma faaleaga ia meatotino. E pei e foliga mai la, e tau i ai sina vaega o le manatu e talitonu ai i tulaga ia, leaga ua lipotia mai foi ma vaaia i ata, e, ia tulaga e ono faamaonia ai tulaga faapena. O le isi ata sa i luga foi o le upega tafailagi. Pule saoloto lava gaoi i faleoloa, o i totonu, kalepe o i totonu, lau mai oloa, a la e tutū leoleo. A, ia ma le faaupuga la na sau ai, ua uma ona poloaiina e tamai o aai taitasi ia, ia leoleo, a ua lava ne i faia i ai se, a, e pei la e tau agai ai la se talitonu i nisi foi o tala. Ia, ae o vaega na, o lo o tumau pea ona fai solo tetee. Ia e mafua ona o le mai o le loto. A tagai foi la i le tatou atunuu, o lo o i ai la, e pei o lo o toafilemu la tagata lautele, ia a o le mai la lena o lea i totonu o upufai o e o lo o liuliuina le tofa ma faia Tulafono o lo tatou atunuu. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Luisa Faamausili, lea foi la ua feiloai mai. Talofa i lau susuga Sofuaina, malo fai o le faiva, manuia le polokalame, God bless. Faafetai. Agalelei foi le Atua Luisa i fuafuaga o lo o feagai ma lau Afioga i lenei vaega o le aso. E faapea foi ona faatalofa atu ia Seone Leasi, o le susuga ia Juna Mailo, talofa lava, malo le soifua manuia. 22 minute tea ai nei le itula e 7. Le vaega lea na tupu nei ua mafua ai ona faamavae Laauli. Ioe. E pei e foliga mai na atagia mai o pei lava ona ou taumafai e avatu ia le mafuaaga foi o le o vaega ia sa iloiloina i talosaga. ona o le afi moli lena sa tau saili. Ia atonu lava ua silafia o lena foi e i luga uma o le upega tafailagi, Facebook Live, ae tainane foi o nisi o auaunaga faale-televise, leitio i lo tatou atunuu o lo o maua ai lava faamatalaga ia. E faapea la o le saunoaga a le alii o le Palemia, avatu nei la le lipoti a le Ofisa o Leoleo ma le tau o le afi na fuafua e ave i Tanumalala. Ia, tilotilo atu ia le Palemia, e fai si tele o le tau o le afi. Ia, ae tulai ane ia Laauli, ia, faapea o le afi na ia okaina i Niu Sila e na o le $1,000. Ia ona fai ai lava lea o fefaasoaaiga faapea. Ona agai loa lea o le manatu o le Palemia na te talitonuina ai Laauli. Ia, a ua tau agai le masalosalo a le alii Palemia i le Ofisa o Leoleo, le iloa foi po ua taaalo le aualii lena ae faasisi sina mea mo latou taga. E mafua ai la ona saili loa faamaoniga ma suesue. Lea la na iu ina le talitonuina ia mau a le susuga ia Laauli. E pei ua i ai manatu faapena, ia e le faamaoni Laauli i le afi lena sa ia taua i lona tauaofaina e $1,000. Ina ua maea ona fai i ai ia iloiloga a Komiti e lua, Komiti o le Tupe, ia ma le Komiti lena ua taua o le Komiti o Iloiloga o ni amioga foi ia le taupulea po o amioga le talafeauga ma le mamalu o le Palemene pe a tauaofia lana Fonousu. Ia peiseai la o i ina, lea la ua mafua ai ia, o le po la ua mavae i le fonotaga a le Palemene, ia pei o i ina na siisii ai foi le tai, ia ma oo i ni feupuaiga māualuluga, ia fetogiaiga foi o soi a le aualii. Lea la ua oo i le taeao lenei ma le Fonousu, ia ua agai ai faapena, ia ma alualu lava, ia ma ua i ai loa la ia le see atu loa la le fonotaga i lana vaega lena e faatinoina ai ia ana polokalame masani ma le iloiloina o Tulafono, ia ma saunoa ai sui e tusa ai o tulaga e pei ona tapena mai ai le lipoti a le Komiti o Amioga le Taualoa. Ia ae tulai ane la le Palemia faatu le lafo ina ia faaauau pea galuega a le fonotaga seia uma ona saunoa sui, ia ona toa malolo lea. Ia o le vaega la lena, ia atonu o lena ua faafofoga le toatele o le atunuu i lafoga foi a sui faipule taitasi i totonu o le Maota, e ui ina ua maea ona faalalolalo foi le sui faipule i tulaga e pei ona i ai, ia, ae ua fai lava le finagalo o faipule o le Maota, ia, ma i lau la matau i ai ma lau faalogologo, e pei e toatele lava e fulisia e lagolago le iuga a le Komiti ina ia suspend ia le Afioga i le alii faipule mo masina e 3, e ui ina faatu le lafo a le Minisita o Faatoaga ina ia faaitiitia le umi o le sala mai le 30 aso agai i le 30, 3 masina faapaua ane i le 30 aso. O lona uiga la, o le uiga o le talosaga mai le 90 aso agai i le 30 aso. Ia faaluaina mai e le Minisita o Fesootaiga. Ia, ae o tulaga, ia, e lagolago lava i le, ina ia tau le tā i le pagota. Ia, o nisi lava, e tulai ane lava. Ia, ma o le tulaga e pei ona malie ai foi i nisi o saunoaga, e pei lava o le tele o faipule ia na tutū ane i le taimi lava lea ina ua tuu i ai e le Fofoga o le Fono le avanoa e saunoa ai e faatatau i le iuga mo le ua molia i ia mataupu. E pei lava e matele lava i faipule mai le motu tele o Salafai, Puleono i Salafai. Lena la na pei e malie i lau faalogo le tulai ane o le faipule o le Anoamaa i Sasae, po o le afioga ia ia Monanu, po o le sao lea, Monanu Sepulona, le suafa atoa o le faipule. E logo malie i lau faalogo ma lau faauigaina o le finagalo, e pei o lo o aumai ai e le faipule o le Anoamaa i Sasae le va nonofo ai o le usoga, le usoga lea a Tumua ma Pule. E ui lava ina tetele a pesega, ia ae matua lava i le oo. Ia ma aumai ai o le faiva alofi aao lava ma le ma tu palapala tausi a Lufilufi, ia, o paia o le, o le tupua. Ia, e foi la e maua i taualumaga o le fono, ia o le afioga i le faipule le susuga ia Laauli o le Malietoa, e, ua uma foi ona faaee i ai le suafa tupua. Pei la o tulaga na. Ia, e pei e foliga mai e tasi ai lava la ia, e ui lava ina faapea ua ave le ia le faamama foi i le i le afioga i le faipule, ia, ae i lau lava matau atu, ia, e tele lava ina fulisia e faasala le pagota. Ia ma le uiga o le lafo lena, ia pei faauigaina ina ia matuai sasa, ia, ona e mafua i tulaga faapena. Lea la ua faafofoga atu le alii faipule, e le logo, e le logo, e le mama i lana faafofoga. Ia, o tulaga faapea, afai ua fai le iuga, fai loa le iuga. Ae a toe faaopoopo atu i ai ma, ma nisi manatu, ia ua, ua ova iuga le mea. Ia, ae e le mailoa. O le tulaga la e pei ona malie ai i le faalogo, ia le tulai ane o le Taitai o le atunuu. E faapea o le uiga o le lafo sa i ai lona manatu se i saausi pea ia finagalo o le Fono. Ia, a faapea lava la e 47 faipule o le latou itu, e lona uiga e faa-47 na otegia si tama o Laauli i lenei aso, le finagalo la lea pe a. Ia ona faatoa tulai ane loa lea o ia e pei e keukeu mai, ia ma aumai ai la lana tala lena e faapea, o lana iuga na i ai e faamagalo. Ia e fai lava lau faamasinoga i lea tulaga. E fai lava lau faamasinoga i lau faafofogaaga. E le itiiti foi ma e le fetaui foi sa matou tau faauigaina o mea e tutupu ia i le tofa ma le faautautaga a lo tatou atunuu. Ia ae e faamasino tele lava i tatou, ia a o lo o sisila mai pea ia fofoga o lo tatou faamasino i le lagi, ia e tusa ai o mea faapea. Tatou tatalo ia ina ia iu manuia mea uma. Leaga la e pei o lea ua vavane i luga ia ia tulaga a le toatasi, ia ae faapulou pea i le tanoa ni mea na fafatu toatele. E le o toe po se lilo i tala aave mai, ia ma e le o aumaia lava ni tali manino foi i tuuaiga i mea faitele lena e faanuminumi o le tatou faigamalo. O lea ua 31 minute tea ai nei le itula e 7, ia, ta atu foi se tatou pese lea, ia se i o tatou faalogologo i ai, ia pe maua ai se tali lelei o mafatiaga o loto i lenei taimi. Si mai le faafofoga. Whakamaualalo ia te oe O utulivae ua alanga whamolemole I ni masei saufauina Ua avea lea mamaila Ia pauma. ou leaga ia ita. O lau faaiuga e pule oe lau afioga O o le a le faigata Teu te fia teu teu i le tava Lou agaga faamaualalo Tusa pe ou te le magalo Honey o ua so totoe Ia fai au mo oe. E ou te ai i le efuefu Pe ou te inu mai le sapelu Pe ou te nofo i le aasa Ou te talia i lou agaga Pe fai au mau auauna Ko se pologa mo lau afioga Ou te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia. E ou te ai i le efuefu Pe ou te inu mai le sapelu Pe ou te nofo i le aasa Ou te talia i lou agaga Pe fai au mau auauna O se pologa mo lau afioga Ou te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia. O lau faaiuga e pule oe lau afioga O o le a le faigata Teu te fia teu teu i le tava Lou agaga faamaualalo Tusa pe ou te le magalo Honey o ua so totoe Ia fai au mo oe. 24 minute on ua tea ai nei le itula e 7, a toe 24 minute ona ta lea o le itula e 8. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le tausi foi a Salafai Lauvi Tini Lene. Malo le soifua manuia. Faafetai Salafai i le feiloai mai. Ia, momoli atu alofaaga i le tofa foi ia Lauvi, ae tainane foi oe le tausi. Manuia lenei aso i le feagai ai ma tulaga malulu o lo outou atunuu. Ia, faaeteete ina ne i toe afaina outou i le faamai, o lena ua toe faataotolia tagata e 22 i lo outou itulagi a Salafai. Ae faafetai le faatasi mai. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le tamaitai ia Papa Loloa Mary Collins. Feiloai atu i lau fetalaiga Brother Soifuaina faapea foi le afioga i le Faatonu o le SAFT, le Susuga i le Brother Tuilaepa Faafetai Sua. O lo o lua tautuaina si o tatou atunuu i lenei afiafi. Ia manuia le tautua. Alofa tele atu mo oulua and God bless. malo, soifua manuia, ia, e, ia te oe o le faletua o le susuga ia Sua, ia, e tainane foi, ia, o tulaga foi o le agalelei o le Atua i lou lou soifua, ia, ua taitaiina filemu mai tulaga o le taeao e pei ona faatoa maleifua mai, ia, seia oo mai lenei taimi ua tatou mafuta ma feiloai ai. Faafetai. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le tamaitai ia Risa, le foi la ua maua atu lona finagalo, saolele lava le saunoaga i le saunoaga a le Palemia. E sao ai le upu a le atunuu, e malu ae ivia, foliga ua fiafia ua matua tuipala lava le afioga i le Laauli a le Malietoa. Ae tatou tuu i luma o le, o le Alii. Manuia le afiafi, from Hawaii, God bless, malo Risa, from Hula Land. Malo lava, faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai Risa. Ia, o lea ua matau atu toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8 e pei ona faalauiloa atu. Ia, o nisi a tatou polokalame o lo o fuafua mai, ia, o le a taoto, ia seia i ai se taimi, ia pe a maea ai faatalatalanoaga foi ma Malo ua filifilia foi i lenei aso, ia i faatalatalanoaga le Afioga ia Valasi, ia e tainane foi le susuga i le Papalii tele, ia e pei ona i ai le faamoemoe pe a ta le itula e 8, ia i lenei itulagi, a o le 4 lena i lo tatou atunuu i Samoa. Faafeiloai atu ia Sulu Tavita e le gata i lea o aiga Sio Reupena Naketoa Talagi talofa talofa lava. Malo le soifua manuia. Ia e pei lava ona talatalanoa atu pea i le faigata foi o nei aso. E le gata o le tauapoapoina o le soifua ina ne i o tatou pesia i le faamai. Ia, ae o tulaga ogaoga foi i le matau i le vaai faalogo. Ia, e au ai lava ina faaloulemaga tulaga o manatu, ia po o gafea tonu o i ai le sao. Ia, e malie la laka faitau atu foi i manatu o nisi, ia pei ua latou fesiligia ai, o te faanoanoa i talanoaga a tagata, o le a ou le taua po o gafea na ou maua ai. Ia, ae pei o latou fesiligia ai ia le alofa o le Atua. Ia, e faapea, ia, po o silafia e le Atua nei mea e tutupu i le lalolagi, ia po o fea o i ai lona alofa a o lea feoti tagata i le faamai. O le upu la lena po o fea o i ai lona alofa. Ua ou manatua ai la, o le tala lea o le a ou faamatalaina atu, o le tala moni lava o le mea na tupu i le kolisi faafaifeau i Malua. Ia, ua alualu foi lava le lecture ina foi o mataupu a le faiaoga, o le sa feagai ma le aoaoina o susuga i aoao foi e aotauina aua le faiva talai mo le finagalo o le tatou Atua. Ia, e tulai ane lava i le isi aoao na fesili, ia, o fea la le Atua a o tupu le faalavelave lea? Ia tali loa le alii faiaoga, le susuga i le faiaoga. Vaeane la le faafofogaaga Samoa, atonu e silafia uma, le toatele lava nisi latou te silafiaina le susuga i le faifeau sa avea ma faiaoga i le Kolisi o Malua i lea vaitau. Ia fai mai le tali a le susuga i le faiaoga, o le taimi tonu lava lena o alu le Atua e aumai se lua i le fa e ta ai le gutu o le tagata fesili valea. Ioe. O le uiga o lena mea, e ui lava ina ua faapena foi saunoaga a le faifeau, ae ona o lona le fiafia i le le faaaoga lelei o le mafaufau o le aoao lea, aua e, ia maoa ai i tatou ona o tatou fesili faapea i lo tatou Atua. Ia tatou aloalosa i le tulaga lea, aua tatou te le faamasinoina lo tatou Atua. O le mea moni lava, e le o faanenefu le silafaga paia a le Atua, aua o lo tatou Atua, o le Atua e mamana, o le Atua e mamalu, e ati lana silafaga, e pei ona tatou maua i ana aoaoga i le Tusi Paia. E oo lava i manatu lilo i totonu o tatou loto, e ati i ai lana silafaga mamana. Ae e i ai lava taimi o le Atua e tuu mai ina ia o tatou sagatonu ai i le tatou folauga i lenei lalolagi. Pei la e foliga faapena, o tulaga e pei ona vesia ai lo tatou lalolagi e le gata o le faamai, o solo tetee ma le taufaoga o le pule i lenei atunuu. Ua le aumalasia le isi itu e lagolago ma ae ifo se manatu lelei o e opogi le osiga o le Malo i lenei vaitau. Fai ia lelei, ia faasafua manuia ua to mai ma sasaa mai e le Atua, ina ia manuia le lautele o tagata. Ia, ae peitai ane, ia, ua tulituliloa ni lagona faalelelei ina ia tineia ai le pule a le o lo o tulai mai i lenei vaitau, ia ma ana galuega o lo o fai foi ina ia toe lelei lenei atunuu. Ia e vanevane lava ni auala leaga ina ia faasalaina pe aveesea ai ma le ma tulaga o le taitai, ia, ia le o lo o tulai mai i lenei vaitau, ia ae tulai mai latou. Ia ae faatoa maea ona uma atu le latou foi taitaiga e pei ona lauvivilu ai tagata o lenei atunuu. O le Pelesitene faatoa uma atu lona taimi, le 8 tausaga atoa, o se Pelesitene pito i sili lea ona uu vaeane le faafofogaaga Samoa. Ia o upu faapena e tatau ona faasamoaina ai ia upu nanu ia i comments a tagata. Se Pelesitene sili lea ona namuleaga, o se Pelesitene sili ona amioleaga, le Pelesitene faatoa uma atu nei. Ia o lea e tulai mai foi, ia ua na o ia le Pelesitene lea e lagona le leo mai le, e ui lava i nisi Pelesitene o lea foi sa fai, ae taikasikasi foi la. Ia o le tiuli lea faatoa uma atu nei, oi sole, ia o po uma, o taeao uma, o aso uma, e le malolo, aisea? Ua usugafa i le loto le tuuinanau, ua le faamalieina. Ia e moni ai lava le taumatega foi a nisi e taumulimuli pea i upufai o lenei Malo. O tagata sa matitiva, ia, na o atu loa le seei tofi maualuluga, na o atu e le i atoa se miliona tala i totonu o latou teugatupe. Ae o ese mai tofi, ia ua tai fia miliona la ua i ai. Ia, e fua ane lava e oe, po o le a lou manatu foi i e foi o lo o tatou avea ma o tatou taitai i Samoa, po o le a le ituaiga life sa ola ai. Ia o tatou maei pilikaki, tatou te le i masani i nei mea o steak kākā fai mai ai le isi tamaloa. Ia a tatou pai foi, ia e taikasikasi lava. O lenei ona po, ia, e moi e fai mai o la e ai pilikaki. Ia, o ai o iloa atu pei lava o tala ma upu e masani ai na saunoa ai foi nisi o tama sa i fale ualesi foi o le tatou atunuu i ona po ua mavae, ia o ai nai ai. E faatalofa atu i le faatasi mai o le fetalaiga ia Tapunuu Agavale. Ia malo lava le soifua manuia Tapunuu. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai foi i lenei vaiaso. Ia o lena lava e maualuga le aoina o le masina i lou soifua, e tainane foi le soifua tautua, ia, e ala i so o se faiva tautua ai mo lo tatou atunuu, ae tainane foi ia o lo tatou Atua. O lea foi la ua e feiloai mai, talofa malo le soifua i lau fetalaiga soifuaina, faapea foi le Afioga i le IT, Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua, manuia le polokalame i le lua sa seelua. Faafetai, faafetai tele lava Tapunuu e tusa ai foi o lou finagalo e pei ona e feiloai mai. Excuse me. Papaloloa Mary Collins, ua lagona lava le faanoanoa sa matamata i le fono a faipule i Samoa ona o le faamavae o le afioga i le faipule Laaulialemalietoa. Tauina, tauina, tau ina ia alofa le Atua. ma foai le soifua manuia ia te ia, mo ni fuafuaga o ona tiute o le a feagai ma ia. Ioe, talofa e i le tapuaiga foi, ae tainane foi o le faafofogaaga i le Fonousu. A, a, e le na o Laauli ua tupu ai le mea lea i totonu o le Maota. A, ae a tatou matau lava ma le manino, matau ma le totoa i le palefeagai ai o le Afioga i le sui usufono ma lona itumalo, ia, o lea lava tatou te manino ai i le tali lena, e leai lava se vaega o masae o le laufai i le va lea. O lona uiga, e leai se mea tatou te popole ai. Taua ai ina ne i lelegi foi se kalako na nofonofo ai i le va lea. Ona toe suia loa lea o finagalo o le itumalo. A o le matau atu lava i ai, o lo o piimau pea ia le taofi iumaea a le itumalo i le teuina o lo latou va ma lo latou faipule. Leaga o lo o faapena foi ona lelei ona tausi e le faipule le itumalo. Ia, a, ona i ai lea o si ou lava lagona vaivai, ia, o le lumanai, e leai se faanenefo o le toe tulai mai o le faipule. E pei lava la ona fai atu se faamatalaga ma se vaivaiga, e le mailoa ia ala foi o taualumaga o le feleleai ai o, o, o le matagi ma le fetaaloloaiga o le savili i nei ona po, ina ne i kolosi ai i ina se kalako, ia, ona i ai lea o se taumatega faapena. Ae mo le taimi nei, ia, e moni lelei lava le finagalo o Papaloloa. Ia ave lo tatou lagolago i, i, i itu uma o le a feagai ma le Alii. Ae o, o le manatu foi, ia tatou tapuaia foi ia faiva o le Palemene i lana Fonousu, aua ou te masalo e le o toe mamao, ae maea taualumaga o le fonotaga foi o lenei Paeaiga, ia ona faataape loa lea o le Palemene, ae ina ne i toe i ai se isi fono e mulimuli mai, pei lava o Novema le isi taimi o fono. Ia, ae le mailoa i ai. Ua le o toe 10 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, e pei lava ona faalauiloa atu, ia, o le ta o le itula e 8, ia, ona feagai loa foi lea ma le faatalatalanoaina, ia, o nisi foi o tamalii o le atunuu o lo o galueaiina, ia, nisi foi o pati faaupufai, ia, o lo o olioli mo le faalagamaea a le atunuu e ala i lana faiga palota 2021. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le Afioga ia Toleafoa Selaumanava, Talofa Chief Soifuaina, faapea foi le Afioga i le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua, malo le tautua faatamalii. Malo foi le onosai i faiva ma tiute o lo o feagai ai i aso faifaipea. Manuia tele le lua auaunaga i lenei foi itula o le aso. Malo faafetai. Faafetai tele lava i le Atua o lena e māualuga pea le soifua i le aoina o le masina i lou soifua Toleafoa. Faafetai le mafuta mai. Ia, o le a vavae foi foe, tatou faalogologo i se pese e tāina mai mo i tatou uma lava, ia, e fai mai ai fika a le tagata ia. A, le toe 9 minute ona ta lea o le 7. Tagilofatu pe afai o le a e alu atu mai au Te manao ia oe mai e e ai O a pe e ai Toe manatu mai ai au Te mana'o ia oe E moni o au o Pe ua faasilisili foi lou loto Te mana'o ia oe Sau e nofo mai Pe afai suga e le o te tau i sili ai ona tupu E ngatai foi so'u mana'o Ina ne'i e faasilisilina se tasi I nofo ma le faanoanoa I maua i le ma'i o le tā Alu e la E afai o lou finagalo lava lena Te mana'o ia oe Auā o oe lea E mafua ai ona le maua o sa'u Te mana'o ia oe Suga nofo mai Pe afai suga e le o te tau i sili ai ona tupu E ngatai foi so'u mana'o Ina ne'i e faasilisilina se tasi I nofo ma le faanoanoa I maua i le ma'i o le tā Alu e la E afai o lou finagalo lava lena Te mana'o ia oe Auā o oe lea E mafua ai ona le maua o sa'u Te mana'o ia oe Suga nofo mai. Siufofoga matagofie, ia o le susuga ia Faapaua Iakopo, ioe, a tele mai loa po ua faafogafoga mai le alii pese, ia, ae o si ona tuaa, ia, o se uo lelei foi ia te au, taimi foi o i le atunuu, ae e maeu foi le talenia o lenei alii. Leaga ou te masani le pea ona fai atu, ia, e mafuta lelei i le tuaa o le tama lea. O Faipaua, o le isi lea sui a Samoa na na faatogafalea ona fai e e foi o lo o pulea ia le asosi fusu o le itulagi a tatou i le Pasefika, lona taumafai mai i lena foi, aua o se tasi lenei tama fusu lauiloa o lo tatou atunuu i na ona po i le vaitau o le 80, 90. E toalua la sui o Samoa na faalua ona ona sue lo la malolosi ma ina ua faatogafalea ona fai e papalalagi ia tulaga foi o le filifiliina o tamafusu o lea itulagi ma lea itulagi e ausia le malosi e agai ai i taaloga a le Olympics. O le susuga ia Faipaua ma le susuga ia Pauga Lalau. Pau lava ia o tamafusu a Samoa na fiu palalagi e tau sue se mea e faafaiaina ai. Ia ona sao mai loa lea, o le Olympeka tonu lava lena lea sa fai i Ausetalia. Masalo e silafia ma manatua lelei e Ausetalia le tulaga na i ai, aua na i ai le faalavelave na tupu ia Pauga Lalau a o feagai ma taimi o taaloga. Ia se i faaauau pea la lau tala ia Faipaua. O Faipaua na saili lea e le tatou Asosi Fusu i Samoa ia se konekarate e aumai ai tama i inei ia tatou o le a sauni ma tapena mo le Olympeka o le o le 88. Ia, ona aumai ai lea o Pauga ma Faipaua e pei ona fai atu le faamatalaga, e taumafai lava ia tama papae e tape i lalo ia le lamepa a nai alo ma fanau a le tatou atunuu i taaloga. Ona e matautia le peapea o lima o le susuga foi a Faipaua. E tau le malo Faipaua i ni ai, e malo lava i le tuioti. Na lavea atu la Faipaua i inei. Ae o le alofa o le Atua, na toe faafoisia ai Faipaua i lona malosi. Ae o le mea sa i ai, na maua le alii i le flu i inei. Ia, atonu o lea ua feiloai mai a tatou Malo. Ia, ae o le mafuaaga lena, ua lavea le alii, ona ua sao le toto i le faiai. Ia, o... Lea ua fesootai mai o tatou Malo mai lo tatou atunuu, ia, o lea la o le a tuu atu i ai lo tatou avanoa, ia, ona ua ta tonu nei le 8, ia ua fetaui tonu lava, e tau usiusi foi nai alii i taimi e pei ona atofaina, ia, ona i ai lea o le manatu Samoa, aemaise foi le fita faafogafoga a lo tatou atunuu, ia, usi maia, usi maia le faafofoga, ia, o lenei ua feiloai mai a tatou Malo foi i lenei taimi, ia, e tusa ai o faatalatalanoaga foi, ia, ma nisi foi o vaega e pei ona i ai i lenei vaitau, ia, o le tapena atu mo faiga palota i le lumanai, ia, e pei la ona i ai le tulaga lena o lenei afiafi, ia, ma le feiloai atu i a tatou Malo. Ia lea la ua maua le avanoa e feiloai foi ma malo faaaloalogia le siufofoga o le taeao fou i lenei afiafi. Ia, usi mai le faafofoga Samoa, o le a liliu atu loa i ai e tulaga o le tatou polokalame i lenei afiafi. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga Valasi, ia e tainane foi le susuga i le Papalii tele, ia e tusa ai o lenei vaega o le aso ua tatou feiloai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia faatalofa atu foi lau faasoasoaina, ia aemaise foi tulaga o faalupe o le tatou leitio i le fofoga o le taeao fou i Amerika i le Malo tele, ia aemaise foi Samoa o faafofoga i le lo o alaala ma papaaao i lena itu tele o le lalolagi, ia aemaise Samoa o lo o faafogafoga i lenei itula o le aso mai so o se tafa o le lalolagi. Ia, faatalofa atu. Malo, malo le saunoa, faafetai o lea foi ua logo maua mai le faafofogaaga a Samoa o lo o mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia, ia laulua saunoaga faafeiloai foi, e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, malo foi le soifua manuia, lagi e mama i a ulua afioga, ia e le gata i lau Afioga Valasi, ia ae tainane foi le Susuga i le Papalii tele. Ia, o le agaga faafetai i le Atua ona ua aumai lenei laolao, ia, ma ua maua ai, o lo o maualuga pea le aoina o le masina i lo ulua soifua, ia lenei ua faalaolao mai ai ua lua taimi taua, ia ma le agaga faafetai ona ua maua foi se avanoa o lenei auaunaga, ia e tatou te feiloai ai. Lea la ua i luma o le Atua le agaga faafetai ona o le tatou feiloaiga, ia momoli atu ai le agaga faafetai. O lo o maavaavaalua ma le Afioga i le Faatonu, le Susuga ia Tuilaepa, ia i le tatou feiloaiga ma le mafutaga i lenei aso, ia mo lua, lo lua silafia. Ua le o toe po foi se lilo i le atunuu i le saili malo foi o lo tatou atunuu i atunuu eseese o le lalolagi nei, ia o lo o afifio ma papaaao ma nopiai ai i tulaga foi o tapenaga a le tatou atunuu aua lana faiga palota i le tausaga o lumanai ai. Ae tainane foi o la outou fitaituga, ia e toe faamaopoopo ia lena foi vaega o le Pati Faaupufai, ia aua lava foi ia le naunau fia galue, ia ma le naunau fia ofo le soifua, ia aua se leleiga o upufai o le tatou atunuu ma lo tatou Malo Tutoatasi. Ona i ai lea o le manatu faapea lau Susuga i le Papalii Tele, ae tainane foi lau Afioga i le Valasi, ia tuu atu ia i ina e te lua amataina mai le tatou talatalanoaga, ia, i tulaga foi o agai i ai le tapenaga a le tatou Pati o lo o feagai ma a outou afioga i lenei vaitau, ia, auala foi le faamoemoe o le palota a le atunuu i le 2021. Ia, ae la matau atu foi nisi vaega e ono tuuina atu ai ni fesili i se taimi o muamua. Ia, e pei o le faatalaula atu lea ma le talosaga atu i a oulua afioga, ma le agaga faaaloalo lava Valasi ma lau Susuga Papalii Tele. Malo. Malo, faafetai Tuefuaina. Lavea lava lou fofoga ma fofoga taumolimoli o le Faatonu, le Susuga i le Tuilaepa, ia, aemaise foi le mamalu o le Faafofoga Amerika, le Malo tele, ia aemaise foi le lalolagi. Ia lava. E le i faia se mau tala e muamua ona ona faamatala atu ma faamanino maua nei, aua ou te talitonu o le tele o Samoa i Amerika, ia na ona faalogo lava, ia ae le i silasila foi, ia aemaise foi e le i maua lelei, ia po o ai o maua tagata vaivai ma le faatauvaa. Ae mo le silafia, ia o le faatamā o le Pati a le SNDP, ia o le, o le susuga i le Papalii tele, Titi Uatoa Malietoa. Susuga ia Papalii Titi Uatoa Malietoa. Ia o le faatamā lena o le tatou Vaega Faaupufai. O au nei o le si ou vaivai ma le faatauvaa, ia o au nei o Valasi, ia Luapipanua, Toogamaga, ia po o Asiata foi aula mai i o lo o taitaia le tatou Vaega Faaupufai mo le taimi nei. Malie. Ia, o le agaga lea o Manuu ma alaalafaga, ia, o Papalii tele, ia ua silafia, o alaalafaga uma o Samoa, outou silafia o Malietoa le nofo talu ai nei e Tanumafine i le lua, ia, o lona alo lea o le aloalii, le susuga i le Papalii Ia, a faaupu ia, ia Palitele, ia, o Samoa atoa. Malie. Ia, o lou tagata vaivai, ia, e Asiata mai Satupaitea, ia, e Valasi Sataua, Luapitofanua mai Fagasa, ia, e aulave mai Vaimoso, ia, o le suafa foi Togamaga sa ou uluai faipule ai i le Maota, ia, o Fagasa foi. Malie. Ia ma mo silafia, ia o au nei sa i le Maota o le atunuu i le 10 tausaga i lalo o le auaunaga a le SNDP po o le fua a le SNDP, ia a o vaaia po o taitaia e le Tama a Aiga le Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese Efi. Malie lava. Ia, lea la ua oo mai i le vaitau lenei, ia ua toe amataina ma toe lalaga le SNDP, ia lea ua tulai mai e taitaia le Vaega Faaupufai i lenei vaitau, ia ae o lo o taulai ma faatamā i ai le susuga i le Papalitele, ia Titi Uatoa Malietoa. Ia, o le faafesili ma ma ou talitonu o lea ua manino matalevai i o maua tagata, aua e le aoga ona talanoa pogisa, ia e tau lava ona manino matalevai, ia o ai Papalitele, ia o ai foi lou vaivai. Ui o lea, ia, e faatalofa atu lava i le mamalu o Samoa pei ona mafai atu i le taimi o sola. O Samoa e faatusaina i le i'a lililo e auaugata, e faigata foi ona faiga. Malie lava. Ae talitonu foi o Samoa ua uma le tofi. O Tutuila po o Manua ma Amerika Samoa ma Samoa i Sisifo, e i ai lo matou talitonuga o Samoa e tasi, o le aiga e tasi. Mo. Ona i ai lea o le matou talitonuga, ia o paia ma Samoa, ia o paia ua uma ona aisa ona i'a, tanu o le magalafu, ua uma foi ona fusifusi ona fausa, ia e leai lava se vave na te pulu mafuaina le oloagiga, e leai se poto Mo. e na te foua le aputa mo le uma, aua o paia ua taoto a ua silafia mea uma lava. E le tau faalagiina pe toe faamaluina i se ma upu ma se ma tala, ae na ona ma faapena atu, ia, talofa, talofa lava i le mamalu o Samoa. O le faafesili tuefueina, ia aemaise le faafofoga a le Faatonu, le Susuga ia Tuilaepa, faafetai tele. Momoli le agaga faafetai ua maua se avanoa faaauro, ia e mafai ai ona ma talanoa atu e i lenei vaitau o le tausaga, ia aemaise foi o le masalo po o le 9 i le 10 masina a o lumanai le faiga palota i le 2021. Mo. Ia o se avanoa taua foi lea mo matou, o se uluai taimi foi lea ua maua ai se avanoa i le tiufofoga o Samoa le taeao fou, ia o lea e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, o le agai loa se ma faamatalaga faatauvaa lava ma pupuu. Ia. E pei ona faafesili i tulaga o lo o i ai tapenaga i le vaitaimi nei, ia aemaise o le aga atu i le faiga palota. E le leai se matala e mate faaviivii i le SNDP. E pau lava le agaga i le taimi nei o tulaga o le tapenaga a le Vaega Faaupufai o lo o tulaga manuia, Malo. o lo o tulaga lelei, o lo o gasolo lelei mea uma i tulaga e pei ona i ai le faatulagana ma le taumafai atu i le palota i le 2021. E i ai le talitonuga e le soona faia foi se tala ne i meaane ua tou faafofoga i se tala e le manuia ma se tala tauviivii i o matou tagata, ae peitai pau lava le agaga o Faaluitele ma au nei, o le momoli atu o faamatalaga o lo o i ai i le taimi nei ma le tulaga o lo o tulai mai ai le Vaega Faaupufai. I le taualumaga lava o faagasologa, e pau lava le agaga o lo o i ai le taitaiga i le vaitau lenei, o lo o taulai lava le matou vaai i le saili pea o matou sui tauva, ia ina ia maua le numera o tagata e mafai ona tauva mo le faiga palota. I le taimi nei ma le tulai mai, ia e le tau fai atu. Manuia sailiga, manuia foi tapenaga, ia ma o le a faamanino i tulaga uma, aua o lo o i ai le Tulafono ma le o lo o loma foi ia fuafuaga o le masina o Oketopa i le tausaga nei, ia ua faatulaga ina ia lesitala ai po o le finagalo o le Malo o lo o i ai i le taimi nei, ina ia lesitala uma ai sui tauva, ia ona manino lea o ai uma sui o le a tauva i le faiga palota i le 2021, ia, mo le atunuu. Malie Le lava. ala lea i talosaga ma taulumaga i le taimi nei matou te le o faigata na maua ni o matou avanoa i luga o leitio a le tatou atunuu ma TV. Malie. Ia le gata foi lea, ia e faiga lava pei ona i ai i le vaitau lenei, ia e taumafai lava lo matou pati ina ia taialalo lava le i'a a Sasomani, ma ia aua ne i ne i gaepua le ia faigata ma faaletonu, ae o lo o taumafai lava ina ia saili ia tulaga o sui tauva ia aua le agai atu i tulaga o faiga palota. I le taimi nei la ma le matou vaai i le tilotilo i le taitaiga aemaise foi tulaga o lo o tulai mai, ia o lo o manuia lava gasolaga gasologa o le taimi nei. Te manatua foi suesueina o le taaloga lenei o le polokiki po o le taumafai atu i i palota, ia o le taaloga o fuainumera. E e tau lava ona i ai le fuainumera e i ai le pati ina ia sui ai ma tulai mai le le faigamalo e tauavea le Malo mo mo le 2021. Malie lava. Ia, e talitonu e pei ona ou fai atu, e le fesiligia ma e le taumateina ia tulaga e pei ona outou faafofoga mai e malosi tele le HRPP. E le gata i le malosi i leva ona taitaia le Malo, ia aemaise foi le malosi o lo o latou pulea uma tupe a le atunuu, ia aemaise foi le tele o fesoasoani mai fafo. Ia, e pei ona ou fai atu, o le taumafai a le SNDP e leai se eseesega ma le taua ma a Tavita ma Koliata, ia aemaise lava o le taumafai lava ina ia tulaga lelei se faaiuga o le faiga palota i le lumanai. E le o i ai foi so matou agaga e matou te agaga vale i le faigamalo i le taimi nei. Ia, o le a lava le tulaga o lo o i ai, ae pei ona ou faamanino fuefueina, fuefueina, o le malosi lena o lo o i ai le faigamalo. Peitai, o le Atua lava ia, ia e le silasila i le malosi ma le paoa po o ni tupe e tele, ae silasila i le faatauvaa ae a faaaogaina mo le lumanai, ia atonu o le o le agaga lea. Ae o le matala lena ma le susuga i le Papaliitele, o lea foi o le a saunoa atu ia Papaliitele i sana sona finagalo, ia a o le atoaga lena i le vaai lautele ma le aoaotetele i taumafaiga i le taimi nei. O lo o manuia ma solosolo lelei mea uma, ia leai se mea o faaletonu i tulaga e pei o ui lava ina vesi le faamai i le lalolagi, aemaise foi ia tulaga e pei ona taofi ai le tele o femalagaaiga i le feoai mai ma feoai atu i atunuu e pei ona outou i ai, ia a o lo o solo lelei pea le tatou atunuu, e leai se mea o faaletonu i tulaga o gasegase o se isi i le faamai oti e pei ona i ai, ia o lea e saogalemu uma lava Samoa. Ia, leai se isi mea toe faaopoopo atu, ia ae se i pau le susuga pau le susuga i le Papaliitele, ia ona toe faaopoopo lea o se isi tala, ia pe faaavanoa foi mo le fesili mai. Faafetai. Malo, malo saunoa. Ua faamalo faafetai sueina le faamoemoe o lo outou matau mai se faamatalaga o manino ma ma tulaga i tulaga e ao ona outou silafia. O lena ua mautunu atu le faamoemoe o le Vaega Faaupufai Faataatiatua i le saunoaga a le Afioga ia Valasi, le Taitai o le Pati Faaupufai. Ma o se isi vaega taua na ona ou faaopoopo i le saunoaga a Valasi, o le agaga moni o le Pati Faaupufai a le SNDP e manatu ina ia taumafai e saili se avanoa o ana taumafaiga uma lava o lo o ua faataoto ma faataatia ia fuafuaga, ona o le manatu ia maua se avanoa e tautua ai, tautua ai i le atunuu ma tautua atu ai i le paia o lo tatou atunuu o lo o papaaao i atunuu i fafo i tulaga tou te finagalo i ai. Atonu e sau se taimi ona matou faamanino atu lea o tulaga o le faamoemoe o le Pati Faaupufai. O lenei taimi tau na faapuupuu atu faapea sa matou faamatalaga, o le autū lea o le naunautaiga o le Pati Faaupufai a le SNDP, ina ia mafai ona maua le avanoa matou te tautua ai. E le fea lava avanoa pe agaia le Malo, ae o se avanoa matagofie. O i o lea e fua i ai le taumafaiga, ne i faumālō se manatu, ae ao ona fua muamua le faatatau. A matou maua le avanoa e agai ai le Malo, ua maua foi le avanoa e momoli ai e o matou tagata so outou finagalo i le Maota o le atunuu. Malie lava. Ae afai e faamanuia le Atua ma aumai le avanoa matou te tulai ai e avea ma faigamalo a le atunuu, ia o le faafetai lea e taula pea i le alofa ma le agalelei o le Atua, vaeane la outou tapuaiga. A o le agaga tonu lea o le tulai mai o le SNBP ma toe tau faamaopoopoina ina ia saili se ala e maua ai le avanoa e tautua ai mo le atunuu. Malie lava. E atoa ai ma atou afioga le paia i aiga o le atunuu i so o se itu o le lalolagi o lo o tapuai mai ai. E tele ni faigata, e tele ni faafitauli, e tele ni tulaga e ao ona faataatitia ia agatonu, ae matou te le taua, a o lena e i ina le tofa ma le faautaga. O le tala e fai i le fale e aulelei, o se fale e aulelei ae le o i ai se anoāfale, ia ona le moo lea o le atunuu. Ae o le faaopoopo atu lena i le saunoaga a Valasi e tusa ma lo outou faafofoga mai, le paia o lo tatou atunuu ma atou afioga, o moomooga ia o le Pati Faaupufai. Matou te tuu uma i le Atua le faamoemoe ina ia maua mai le avanoa, a o avanoa ia, o le avanoa muamua a avea matou ma tu e agaia se faigamalo, matou te faafetai i le Atua pe a maua mai. Ae afai foi o le avanoa e aumai e le Atua matou te taitaia se faigamalo, e i ai lava tulaga o lena ua outou silafia, e ao ona sui, e ao ona faafoi i le tulaga e laugatasi ai le manuia o tagata uma. Ona ua ou faia lea tala sa saili malo le tama o lou tama, vaeane na faafofogaaga a Samoa. Sa saili malo lou tama, atonu o se tofi o lenei aiga, ia tulai mai pe afai ua fono Samoa i se tulaga e ao ona tilotilo i ai aiga o le atunuu. Ae ua tele vaega ua tatau ona tilotilo i ai le atunuu ina ia tumau le filemu i totonu o le atunuu ma ia maua manuia e laugatasi ai le tapuaiga a Samoa i so o se vaimea o le lalolagi. Ia o la matou tala lea e faalautele atu ai i le tele o taimi, o le a mafai ona maua tatou sootaga i o matou lagona ma outou foi finagalo, o outou finagalo ma la outou tapuaiga, o le a maua ai lo matou loto tele. E le o se loto tele ina ia faaleagaina le malu o le atunuu o i ai, ae maua lo matou loto tele e tilotilo ai i tulaga e ao ona laugatasi ai le filemu o le atunuu ma le soifua manuia. Ia, matou te faamoemoe o lo o lagi mama le paia o lo tatou atunuu i tupu ma tamalii, e mamalu i failauga, le paia i aiga tetele o le atunuu o lo o nopiai foi ma afifio ma papaaao i lena itu o le lalolagi. Ae matou te faamoemoe ia agalelei le Atua i lo outou soifua. Sa matou tala lea mo lenei taimi, ae matou te faaopoopo atu lava ona o so outou finagalo e fia manino ma fia malamalama. Faafetai mo le avanoa ua outou faia mo Valasi ma au nei, e mafai ai ona tatou fesootai ma talanoa. Ae o le autu lava o mea uma, ia maua le filemu, ia maua le fiafia i le atunuu, ma ia maua le tamaoaiga laugatasi e Samoa uma. Ia, ia manuia le faafofoga mai a le atunuu. Malo, malo faafetai atonu o lea ua faaifo foi le malelega ae tainane foi o le tanoa i a oulua afioga ma ua logoa foi logoe i le faafofogaaga a le atunuu o lea ua manino lelei i folasaga o le tatou feiloaiga i lenei aso. Faafetai o lea ua mautu mai le finagalo foi o lau Afioga o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai a le SNDP, ia i le, o se tala fiafia foi lea i le galuega fita foi o lo o feagai ma a outou afioga i le tauaoaoina o manogi eseese ina ia matagofie tapenaga a le Pati po o le Vaega Faaupufai, ia aua foi le faamoemoe i le faiga palota o lo o lumanai nei a le atunuu. Ae o le tulaga e pei ona tau maua atu se manatu e ono amata atu ai se fesili ma le agaga faaaloalo lava a i lau Afioga foi Valasi ae tainane foi o le Susuga i le Papalii Tele. O, o le a se tofa foi a ulua Afioga, ia, ae tainane foi o Taitai o le Vaega Faaupufai e pei ona outou galueaiina i lenei taimi. I, i le va ma afioaga eseese ia po o itumalo eseese foi o lo tatou atunuu, po o agai i ai se tulaga faapea i a outou tapenaga e le gata o le faalauiloaina o la outou anavatau, ia ae tainane foi o le avatuina o so outou foi finagalo e tusa ai ma mataupu maaleale o lo o tulai mai i lenei vaitau i le taitaiga o le tatou faigamalo. Ia po o pei o se vaega lena e avatu ai le faafesili i le agaga faaaloalo lava vaeane lau lua faafofogaaga. Ie. A malo faafetai Suefueina. Taua tele lau faafesili. Leaga o le faafesili lea e E le tatau ona faatamala i ai le tulaga e pei ona tulai mai. Mo le silafia e lau susuga ma susuga ia Tuilaepa o lo o faafofoga aemaise Samoa, o la matou galuega na o lo o fai talu lava ona tulai mai le SNDP ma ua faagasolo pea ana galuega fai. Malie lava. O le feiloai i nuu ma alaalafaga aemaise lava e o lo o faia upu o alaalafaga, ia aemaise tulaga e pei ona i ai e saili so latou finagalo. Silafia foi Tuefueina i le taimi lava lenei e le o faailoaina se anavatau a matou nei, aua o le anavatau e le fausia na o le taitai ma vaega a le SNDP. Malie, malie. E fausia le anavatau i finagalo o le atunuu e aoao mai, ia ona pau lea o le anavatau a le Vaega Faaupufai. O le agaga la pei ona manino i lau faafesili, e le o nofonofo le galuega o le matou faia, aemaise foi e le gata i nuu ma alaalafaga, a o lo o matou galulue agai i le aufaigaluega a le Atua i tulaga e pei ona i ai lenei vaitau ma mea o tutupu mai. Ia, o le agaga foi lea o susuga i alii faifeau po o le aufaigaluega, e taua tele le matou feiloai, leaga e le aoga ona matou nofonofo, ia pe tuuamiami foi ni tagata e susu mai ma tala mai aao, ae o le galuega lava o lo o matou faia, ia o lo o matou agai i tua e talanoa i nuu ma alaalafaga, ia aemaise foi ia ni faifeau ma Ekalesia. E pei o le agaga na. O lo o i ai foi le matou faamoemoe tele i se taimi e le o mamao, pei ona savalia ia le tele o le aufaigaluega, le au toeaina ma susuga i alii sea ma taitai o nisi o Ekalesia, ina ia faataoto ni a matou fonotaga e ao mai manogi ma aumai ni so latou sao ia aua le fauina o le anavatau a le Vaega Faaupufai o le SNDP. Malie, E le malie. gata foi i lea, ia, e matou te moomia foi ia tulaga e pei ona i ai outou o lo o alaala i fafo, ia i so o se auala e mafai ona oo mai ai ia tulaga e pei ona i ai ia, ia ua tele lava ia ia auala faaonaponei. Peitai, sa i ai fuafuaga sa fia poupou mo Niu Sila ma Ausetalia, ia aemaise foi Amerika, peitai ua tou silafia le malosi o le faamai, ia lea ua i ai ia tulaga e le afaina ai o feoaiga. Malie Ae lau. sa i ai le naunautaiga po o le naunautaiga o le vaega nei, e ao lava ona matou saili mai finagalo o le atunuu o lo o nonofo i fafo, ia aua le faufauina o le o le tatou anavatau. Aua e le fauina na o matou, ia e le manao foi matou e fai si o matou poto ma se atamai, ae tatau lava ona matou faalogo ia Samoa i se latou tuualalo, ia e fausia ai ia malosi le anavatau. Malie. Ia pei o le agaga lea ma le faamaninoina o se fesili pei ona tuuina mai, o lo o matou galulue lava i le mafai e mafai ai ona matou fesootai, le gata i Salafai, le motu tele i Salafai, ia ae faapena foi Tumua nei. O le agaga lea o lo o i ai le galuega ma le galuega faipea a le SNDP, ia aemaise lava e matou te le o tuulafoaia e soona o nisi o le Pati, o lo o taulamua lava matou le faatama ma le taitai ma le Peresetene ma le au mautofi o le SNDP, ia momoliina le mau i tua i nuu ma alaalafaga, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua, ona matou talitonu e tatau lava ona aloaia ni a matou faafesagaiga, ia aemaise foi ia tulaga e pei ona i ai se mau o lo o tau momoli ai. A o le taimi nei ma le faamaninoga, e le o i ai so matou agaga e vave faailoa sa matou anavatau, ae o lea lava e aoao manogi ma taumafai ina ia tuufaatasi. Ia i ai lava le taimi pei ona e faafofoga mai. Ia o Oketopa lea ua finagalo le Alii Palemia ma le Malo ina ia faamuta ai mea uma, ia ma lesitala uma ai sui o lo o fia taufetuli i le palota. Ia, ua ese le tausaga nei ma isi mau faiga palota. O isi lava mau faiga palota, ia e faatoa faailoa lava sui ma lesitala, ia e tuu taimi ia taimi amata mai le i mai le taimi e afua ai le palota, ia na fuafua lea o tulaga i ai. A le tausaga nei ma le faiga palota, ia o lea ua i ai le fuafuaga a le Malo ina ia silafia uma le au autaufetuli ia ma sui tauva ia Oketopa i le tausaga nei. Ia, pei o le agaga lea ma le faamalamalamaga ia i tulaga e pei ona i ai lau faafesili, a o le agaga lena o lo o i ai nei. Malo. Malo saunoa a i lau Afioga foi i le ai faaaoga lau Afioga Valasi. Ia, a lea la ua manino atu lea vaega, momoli atu ai le agaga faafetai. A o le a se matau i ai Valasi i le agaga faaaloalo lava, o toe tutusa Samoa i le vaitau lenei ma le vaitau i le 2006? Leaga sa faapena foi le galuega sa o tatou i ai, ae e fia faailoa atu foi se i silafia foi lea tulaga. O si ou vaivai sa ou teutupe i le Komiti Saili Tupe a le Caucus i le 2005 2006 i le taumafaiga mai o le tatou Pati SNDP, a o avea ai le Afioga i Le Mamea ma Taitai, ae Sui Taitai le Afioga ia Saleimoa. Ia, sa feagai foi la tatou ma le tulaga lea o le taamilo i afioaga ma nuu. Sa tatou feiloai ai la ma le tali lea, ma le tala a le atunuu, o le a sui le Malo. Ona ou malaga mai lea i inei i Amerika i le amataga o le 2006 a o mati le, ia, le palota. E na matuai ou lagona lava le faanoanoa ina ua toe maua foi le tala ua feiloai ma aiga foi i Samoa o lo o malo pea le HRPP. O le mafuaaga lena o le fesili vaeane lava Valasi ma Papalii. Po o toe tutusa Samoa i, i nā taimi ma Samoa i aso nei. O le faalautelega o le fesili, po ua lagona e Samoa i aso nei le pologa o le taugata o le soifuaga ma le mativa? Ma le agaga faaaloalo lava Valasi ma Papalii. Faafetai atu Teofoaina lau susuga ma le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Manatua foi e e lau Afioga ma le faafofoga mai, leai e le o se tala a le SNDP ia sui le faigamalo. Malie. O le finagalo o le atunuu ua matou faalogo i ai ia sui le faigamalo. O la matou tala o se Pati Faaupufai o lea ua toe tuufaatasi ma toe taumafai, e le suia e le SNDP, e sui o outou finagalo, o le atunuu e suia le Malo. Ae na ona matou tulai atu, a i ai so matou aoga i lo outou finagalo, faaaoga matou e faa e vae ma lima e faatinoina lo outou finagalo. O le tali atu lea ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Tonu ua. Ia. Na ona faaopoopo lava i le saunoaga po o le o le saunoaga a Palitele na e pei ona avatu i le manino. A o le mea moni lava i le eseesega o le 206 pei ona e tautau mai ma e talanoa mai, faafetai. Aua o le palota tonu lena lea na ou faiaina ai. Talofa. Ia, mo. Aua sa ou i ai i le pulega lea a a Le Mamea ma aua sa manatua foi na tulai mai Tuiatua, ia, matou faiaina lea i le toe tulai mai i le 2001, ia ona sui ai loa lea o le o le taitaiga o le Pati ia Le Mamea Ropati, ia ona tuufaatasi lea ma ma Saleimoa ma le latou vaega, ia lea na faaigoa ai le Pati o le SDUP, a, Mo, mo. Ia, o le o le agaga sili na taua i le vaitau lena ma le vaitaimi lenei i le eseesega, ua leotele le leo o le atunuu, ua sui le Malo. E le gata i i le atunuu lava ia i tulaga e pei ona tulai mai alii ma faipule ma le tele o nuu, a o le faalogologo foi a matou i siufofoga o le aufaigaluega ma tele o Ekalesia, ia ua tulai mai ona e i ai foi ogaoga o nisi o mea o lo o i ai i tulaga e pei ona i ai lafoga a faifeau ma tulaga faapena. Ia o tasi na mea o lo o fai si ogaoga i i Ekalesia, ia ma le mea o lo o ua tulai mai i le taimi nei. A o le agaga lava ia ma lau faafesili, ua matuloaina ma matou vaaia le suiga tele pei ona i ai lena vaitau, ia ma le taimi lenei i le matou vaavaai ma le faalogo, ia ma o le mea lava o lo o momoli i tua i nuu ma alaalafaga, e le suia e se upu, e sui i le faailoga e faatinoina o le ekisi, ia palota i sui e le o ni sui o le HRPP, a ia palota a le o le SNDP, o le Tautua, o nisi o pati, ia i tulaga e pei ona i ai, aua e leai lava se fiu e alaga e sui, afai lava e o e palota i sui o le HRPP i upu tuusao ma le gagana tuusao, ia e le suia se Malo. Ae i le vaitaimi lenei ma le eseesega, ua tele lava le eseesega mai le taimi lena, ia seia oo mai i lenei taimi. Ia, o le alaga lena o lo o i ai le atunuu, ia ma ua matou talitonu o le lagona fiafia ma le agaga faafetai, ia o lea lava ua vaavaai atu i tulaga e pei ona tulai mai i lenei vaitau. Ia o le tali atu lea e faaopoopo i le saunoaga a Paleteli. Ia, e faatalofa atu i lau Afioga Valasi, tainane le Susuga i le Aloalii o Tuilaepa. Ua foliga mai e toafa i le toalima Vaega Faaupufai o lo o i ai i le taimi nei. O i ai se lagona i a oulua afioga e mafai ona i ai se faiga e mafai ona tutū faatasi vaega ia e fa pe lima ua ou le maua pe fia le aofaiga. Ia, leaga o lea lava e i ai le le lafoga a Samoa, ioe, e gau le sila i le fai. O i ai se lagona lototele i Vaega Faaupufai e mafai ona faia se mea ina ia ia tau lau o le faamoemoe. Ma le faaaloalo lava. Tuilaepa, malo le saunoa. Ai. E fai mai a Malietoa, a lava le onosai. Malie. Ona maua lea o le loto tele. Malie lava. O le faafesili ma le susuga pau i lau susuga i le Usoalii, e manatu le taofi, o Pati Faaupufai i lona lava tulaga aloaia i tulaga faapalota i so o se faigamalo, so o se Malo a se atunuu. Malie. E aloaia lava e le mafai ona i ai se sootaga e mafai ona fausia e ni Pati Faaupufai a o loma se palota. Peitai ane, i le va nonofo ma le va feavata'i o le aganuu ma tu ma agaifanua a lo tatou le sootaga ma isi Pati Faaupufai. Hello? Talofa lava. Ia. Hello. Saunoa. Ia, malo. Ae ua maea ona matou feiloai ma nisi Vaega Faaupufai se lua. E peiseai o le taimi lea na matou feiloai ai, e ese foi afuaaga na matou feiloai ai. Ae mulimuli nei faatu mai a isi foi Pati Faaupufai, matou te le o manino i e o lo o taitaia ia Pati Faaupufai ma e faigata foi ona matou tautalagia o latou foi aiatatau ma le faaaloalo. Ae e lua Pati Faaupufai na matou fesootai. Ae sa i ai le agaga e pei ona siligia e lau Susuga Tuilaepa, ae matou te fai foi ma le faaeteete, leaga e le o se tulaga aloaia a ni Pati Faaupufai e se sootaga e faatino ae le i tino mai le faiga palota. E le gata i lea, e faaeteete i paia ma mamalu o aiga ma le atunuu ne i faitauina. Peiseai o le tasi lea vaega e, ae o lou finagalo, e le o se finagalo e, e matou te tuu a lafoia pe matou te, e, e, o se, o se tulaga e, e ao ona, na, na matou amanaia ma saili le auala e, e faamaopoopo ai lea tulaga pe a talafeagai ma finagalo foi o isi Pati Faaupufai. Malie lava. Ae o galuega lava ia a le SNDP, ua agai ma i luma lana galuega e faatino lona naunautaiga e pei ona ou taua i le taimi ua fano, le naunautaiga atoa o le SNDP ina ia maua le avanoa e tautua ai i le atunuu. O le a lava le avanoa, o le tautua lava lena i le atunuu. Na ona faailo atu mo le silafia e faafofogaaga o lo tatou atunuu, o se tasi o mau o le a tauave ma e faatinoina e le SNDP, ia mafai ona palota mai le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu o afifio ma papaaao i isi atunuu e aunoa ma le tau afifio mai i Samoa. O le agaga lea o le manatu e fia tautua ina ia aua ne i toe aveesea lou saolotoga ma lou saolotoga na saili e tuaa ma matua. Ia aua foi ne i galo ia Samoa, o le pule na faoa, o le saolotoga na tuuese, o le faatuatuaga ae le o se pule na ave ia Malietoa ma Tupou Tamasese e faatino ai le la galuega. O le fesili o le a le la galuega? O le finagalo o Samoa ia foi mai le pule, ia faafoi mai le pule, ia faafoi mai le saolotoga, ia maua se Malo Tutoatasi. O finagalo ia o le atunuu. Fai mai a Malietoa, e le i aumaia e le atunuu se pule ia Au ma Tupua Tamasese, ae na latou aumaia le faatuatuaga. O le faatuatuaga lea na toe foi mai ai le pule, foi mai ai le saolotoga, atoa ai ma le Malo Tumaoti. Malo. Ona o le faatuatuaga, o le faatuatuaga na tō atu iā lāua, ae faatietie atu ai ma le mamafa o le faamoemoe o le atunuu. O le a le faamoemoe? Ia foi mai le pule, foi mai le saolotoga, ma ia maua se Malo Tumaoti. Ae o le tatalo a le aufaitatalo ma le loto tele o le atunuu matua ma tuaa sa lagolagosua i e ua totofi, lea na tatou maua ai le Malo Tutoatasi. O lo o tatou aeae, o le lagona la o le SNDP, ia tumau le saolotoga o le atunuu, o fea lava e te afio ai, e i ai lau aiatatau i te palota mai. O le isi vaega taua lea mo lo outou silafia. O le agaga lea o le fia tautua ina ia toe tuu matamaga lau aiatatau ma lou saolotoga na saili e o tatou tuaa ma o outou matua. Ia, o le tala lea e faapuupuu atu e tusa ma le fesili Tuilaepa, ia manuia le tapuaiga. Malo Tuilaepa o lea ua e faafofoga i le talanoa atu a Faitele i le vaega o le faafesili pei ona e faafesiligia. O lo o i ai lava matou fesootaiga faapati. Malie, faafetai. Peitai, peitai o nei mea o palota, e e alu lava le pati e sulu ma le ulu e sue ana sui tauva, aua foi o lea ua ua i ai lava ia mavaevae ia pati a lea o le Tautua, o le SNDP, o le Samoa Fair, aua e o le mea moni, a faatapulaa sui e, aua sa i ai manatu foi lea a i ai le sui a le a le a le Samoa First po o le Tautua po o le SNDP i lea itumalo, ia taumafai le isi vaega e e lagolago. Ia o tulaga la na o lo o taumafai ina ia galulue faatasi ai, ia ma tauave lava i se malosiaga pe afai lava e saili lava le sui a lea Vaega Faaupufai e le maua i lea itumalo ae maua mai le sui o le isi pati. Ia, o tulaga na o lo o galulue i ai, a o le agaga pei ona talanoa Palitele, ia o lena ua i ai tulaga uma. Ae o le mea moni, ia, e, o lo o aau lava le pati ia ina ia sue ana sui tauva, ia, aua le se iuga lelei, afai e alu alu, ia, ae tulai mai pe mafai ona tuufaatasi ai i se vaega e manuia ai. Ia o le mea na, mea lava lena o le a faafofoga i ai le atunuu, ia ma o le a taunuu i ai ia tulaga. Ae afai lava e alu e sau e malosi lava le pati e tasi, ia, i tulaga e pei ona i ai ma suia ai le faigamalo, ia o le mea taua lea Tuilaepa. A o le mea o lo o i ai nei, o lo o i ai lava matou fesootaiga ai lililo, ia, e le mafai foi ona matou faailoaina, ia, a o tulaga lava na o le mea o le polokiki, ia, aemaise o le taumafai atu o le palota i le 2021. Ia, o le tali atu lea i lau Susuga Tuilaepa. Thank you. Malo faafetai saunoa i a ulua afioga. O lea ua mua'i saunoa foi le Susuga i le Papalii e tusa ai o le faafesili a le Afioga i le Faatonu, Susuga i le Usoalii o le Malietoa. Ia lea foi la ua fono faapipii foi le fofoga o lau Afioga Valasi e tusa ai o lea vaega. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ae e i ai lava le fasi faitau lena na aafia mai i le saunoaga le susuga i le Papalii tele, le susuga i le Aloalii. E fia avatu i ai se fesili, e le o se vaega foi lea e tulituliloa, ae o se agaga fia malamalama vaeane lava a ulua afioga. O le tulaga lea o le o manino lelei i ai lo'u iloa faatauvaa, po o gafea tonu lava e mafua ai ona ilitata finagalo o se faigamalo o lo o tulai mai le foe e le gata foi o le paeaiga o lo o i ai nei o lo o latou tamauina pea le Tulafono lea, ae tainane foi o nisi paeaiga ua mavae atu i le vaega lea e le mafai ai ona tatala le avanoa i e foi o le atunuu o lo o aitaumalele e palota i le palota faitele a le atunuu. Ma le agaga faaaloalo lava Valasi ma lau Susuga i le Aloalii. Faafetai lava Tuefua, Tuefue ma le Susuga i le Seiuli Tuilaepa, aemaise le faafofogaaga a Samoa. E leai se manatu e matou te talanoa i tulaga po o ni afuaaga o la lava ia i le HRPP ia afuaaga o lo latou talitonuga. Ae o le talitonuga o le SNDP ma so'u manatu ua faailoa atu e faavae mai i le sailigamalo a outou tuaa ma o matou matua. Le afuaaga na toe foi mai ai tulaga e pei ona ou faamatala, e le o i ai se pule a se isi e mafai ai e oo lava i se faigamalo e le tatau ona iā latou se pule e aveesea ai tagatanuu ma soifua i Samoa na latou aiatatau i lalo o le Saotoga. Manatua foi, o upu o upu o le vili o le tagavai, Samoa tulai ma sisi i lau fua o lou pale lea, o le pale o le faamaoni ma le amiotonu. Ai le fetu o lo o agiagia ai, o le faailoga lea o Iesu na maliu mo Samoa. O upu ia. Malie lava. Fai mai lea Samoa uu mau, uu mau lau pule ia faaumau. Upu na o la e fai mai ai, aua tatou te fefefe, aua o le Atua le faavae o lo tatou saolotoga. Malie lava. O lou saolotoga lena, o le saolotoga lena o le atunuu, o fea lava e te afio i ai, e iloa gofie lava o tatou o Samoa. Malie. E iloa gofie foi e le lalolagi le mea tatou te omai ai, aua e afua i le saolotoga lea na saili. O le saolotoga na toese e papalagi, o le pule na aveese e papalagi, ae ana le tulai le mau o pule, lagalaga le mau ua tumua, loto tetele tuaa ma matua, ailoga tatou te talanoa faapenei. Malie lava. O le afuaaga lea o le mafai ona ou tali atu ma le faaaloalo ma lou lototele, faalototele au e le Atua faafofoga lo tatou atunuu lena itu o le lalolagi. O le saolotoga lena o lo o e afio ma oe, o lo o ou fealuai foi ma au. Na saili e outou tuaa mo matou matua. Samoa aua ne i galo, aua ne i galo lea, aua o aso nei, o Tulafono mai fafo lea e taumafai e euese ou mamalu ma ou paia atoa ai ma lou saolotoga. A o lou saolotoga e le tau fesiligia, e le fesiligia le saolotoga o le tagata o lo o taua i lalo o lona faavae. Ia, ne i umi se faamatalaga, ae faamalulu atu ma ou faamaualalo atu afai e i ai ni finagalo e ese ai i lou manatu, Ia faatili mai ia te au le matou tau. Sia e foi le A ia lagi mamao le tanoa. faafofogaaga ma le soifua o Samoa. Ia, ia manuia le tapuaiga. Fuefueina, na ua faafofoga i le saunoaga a le Aloalii, ia, o le susuga foi i le Papaliitele. Ia aua ne i galo pei ona talanoa le Papaliitele, e le pule se faigamalo. O le faatuatuaga na ave i ai e toeaiina ia pei ona taua e le Papaliitele, ia faia ma pulea le tatou Malo i ni faiga lelei ma ni faiga e amiotonu. Aua e lua lava mea na tuu i ai e Malietoa ma Tuiatua, Tupua, ia i le faatuatuaga na aumai e le atunuu, ia faia le galuega ma le amiotonu ma le faamaoni. Malie lava. Le amiotonu la lea ma le faamaoni na faatino e Malietoa ma Tupua, lea na maua ai Malo, maua ai le atunuu tutoatasi o Samoa i Sisifo, Samoa, ia maua ai ma le saolotoga. Pei la ona talanoa Papaliitele, a tulai mai le SNDP, e le o ni folafolaga. Silasila ia Niu Sila ma Ausetalia. Moi. O le a le mea e faigata ai, a oo i palota a Niu Sila, e palota atu ai nei tagata sitiseni o Niu Sila, Samoa, i, i, i Niu Sila, e faapena foi Ausetalia. O le a le mea o le a faigata ai pe afai o le a tatou. Tasi lava le mea ou te iloa lea e popole ai le HRPP ua silafia, o lea ua toeiti 40 tausaga pulea e le HRPP le faigamalo. A o le a le mea e popole ai? Leaga o le tele o outou ia i fafo, o lea e malamalama ma manino i mea o lo o tulai mai. Tele o tatou tagata i Samoa nei, ia e moni lava, ae o lo o faapugisa lava i tulaga e pei ona i ai le campaign ma tulaga o le alu atu ma mea o faatosina, ia a outou i fafo, e palota tagata o mea o issues po o mau, ae le palota i se $10 ma se ma se $50. Ia pe tulaga foi o mea o palota pei ona molimau se tasi o o fomai o le polokiki e pei ona faatalanoaina mai. Ia e o le polokiki ma le faiga palota a Samoa, e palota le tagata ona o ona aiga, o e palota ona o lona nuu ma ona sootaga, ae le palota i ni mau po o ni issue aoga. Le ala lea taumafai atu ai le Vaega Faaupufai lenei ina ia tulai mai se faigamalo e alofa moni ia Samoa i tulaga e pei ona i ai le ia taualumaga o faigamalo. Le ala lea e le faigata ma e ia tulaga e pei ona tulai mai, le faapalota mai o tagata mai fafo, aua o le tele o outou, aemaise e so o se tagata soifua i fafo o Samoa. Ia lea outou faafofoga i upu a le Afioga i le Palemia, o tagata tataa, se i tulou. Ia, ae faafefea ona maua faleaoga tetele, faafefea ona maua falesa tetele, faafefea ona maua fale o aiga, ia aemaise le tamaoaiga o lo o sasaa mai e outou i fafo. Ia, e faaaloalo tele le SNDP i na tu ma aga, ma tulaga e pei ona i ai le maau o le lalolagi o Samoa o lo o alaala i fafo, a o lo o fesoasoani mai i atunuu, aemaise foi o tupe e lafo mai outou o lo o fesoasoani i le tamaoaiga o Samoa. Ia, o le ala lea e lototele ai le Vaega Faaupufai lenei, e le faigata ona faapalota mai ia tagata Samoa o lo o fia palota mai i le atunuu, ia, i so o se tulaga e pei ona i ai i le lumanai. O le agaga lea, o lea se i toe faaopoopo atu Papalii pei ona o le taua o le Faafetai. Ia, o le isi vaega o lo ua maea nei ona faataatia i le Tulafono, faatoa maea atu nei e le i leva ona pasia le Tulafono mo tatou o lo o nonofo i fafo. O lea foi ou te aafia ai au, o lea ou te i Ausetalia, a o lea ua ou sau ma faamaopoopo ma o pati, ae ua i ai le Tulafono e le i leva ona faataoto, afai e fia fai la tatou elekise i le palota o le a loma nei, e loma, e 6 masina e tatau ona e nofo mau ai i Samoa. ona faatoa mafai lea ona fai lau eletise. Afai la o la e te galue i fafo, e ua oo la i le tulaga foi lea e tatau ona tiai lau galuega, pe a e naunau tele i lou fia palota. O le Tulafono lena lea ua faaopoopo e tulai mai ai, e le mafai e faigata ona matou fai atu ma le faaaloalo i le paia o le atunuu o faafofoga mai i se tulaga e faaleaga. Na ona matou tau atu, tulaga ua faataatitia, ia ona fua lea e ou lava finagalo, pe aisea. O le fesili lava lena e mafai lava ona tatou talia e tatou taitoatasi. Ae matou te faamoemoe i lenei feiloaiga e faafofoga mai a le atunuu, muamua e matou te faamalulu ma avatu vaimalu i puega, o le a se saunoaga a Valasi o le a foi sau faamatalaga Ia, agai i ia tulaga ua faalupea le faafesiligia. tanoa i lau Afioga i le Aloalii. Pale i outou faafoi mai sa ma faamatalaga. O le naunautaiga o le Pati Faaupufai a le SNDP, faamolemole le paia o le atunuu, tō mai lau faatuatuaga. Tatalo i le Atua ia mua e le SNDP se laolao e faaleo ai outou finagalo, ootia ma mafatia i ni tulaga e le o talafeagai ma le soifua o lo tatou atunuu i Samoa nei, atoa ai ma lo outou afifio mai i nā atunuu mamao. A o le agaga lea o le faamatalaga, faamolemole faamagalo mai Oia. ia au nei pe afai Tasi ae foi le ua sosopo le manuvale tanoa. atia i lea upu sa ma faamatalaga. A ia tou tatalo ia manuia le atunuu, ae le o se agaga ina ia tatou faia le tauvaga o le palota, ae o la e tapuai le atunuu ma le aufai tatalo e manuia ai Samoa. Agalelei le Atua ia manuia outou faiva alofilima i so o se tulaga, tausiga o aiga, tausiga o ekalesia, i le tausiga o lo tatou atunuu i lo outou va nonofo, pule ma tumua, o oe e a oe le atunuu. Malie lava. Pule ma tumua, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti, o outou e a outou le atunuu. E le o se atunuu o na o Malietoa, pe na o Tupua Tamasese, po o Tama a Aiga. O le atunuu e e pule ma tumua ituau ma latou o lotou paia na e siosio ai le filemu o le atunuu ma le aufai tatalo ia malu i outou. Faamagalo mai se faamatalaga. Ia. Oia. Nei. Faamanuia le Atua i lo tatou atunuu atoa, afifio ma papaaao i lena itu o Meleki. Soifua ma ia manuia. Ia, ona o lea ua matau atu foi i saunoaga foi o le tatou mafutaga i lenei aso, e pei ua faapena ai se manatu. Ia, ae le uma le fia talatalanoa Valasi ma Papalii, leaga o le mea moni lava e alofa atu i le tulaga e pei ona saunoa i ai i le amataga o le tatou feiloaiga. A o sa matou matau mamao atu foi lea i le taofiofia o avanoa o a tatou pati ia i tua mai o le faigamalo, ia ma le maua ai se avanoa i le media a le tatou atunuu e fofogaina mai ai manaoga foi ma tulaga o tapenaga o lo outou alo i ai. E pei e faapena ai la se manatu, ia, e fia talatalanoa pea ma fia talatalanoa umi, ia pe a maua se avanoa e tō mai i nā i so matou taumafai atu ina ia manino foi ma logo maua lelei mai e le faafofogaaga a le atunuu i lenei foi itu o le lalolagi, auā o le mea moni lava, ia e le se tala e fai aʻe, vaeane la ulua faafofoga mai lau Afioga i le Aloalii, ae tainane foi lau Afioga le Valasi, o Amerika nei, ia e pei o lo o atoa i ai Samoa, mai Saua e seia paia Analega, e pei o faigamalo e lua ia o lo o i ai i matou nei. Ia, o le mea foi e ofo ai le agaga, ia ona o le taputapuai o nai o tatou uso i Tutuila ma Manua, ia ma silisili mai ia i tulaga ua oo i ai ia upufai foi ma le gasegase o upufai o le Malo o si o tatou itulagi foi i sisifo. O lea foi la e matau atu, ia o lo o mafuta mai le toatele foi o nisi o le faigamalo Tutuila ma Manua ma o lo o faafogafoga mai i la tatou talatalanoaga lenei Papalii ma Valasi. Ia, o le tulaga lena e faamaonia ai sa matou mau, ia o lo o taputapuai foi i outou faiva. Aua o le lagona foi lena o lo o oo ae ia i latou, ia, ina ia i ai foi se isi laasaga fou, ia, e oo i ai la tatou faigamalo tutoatasi, ia, i le lumanai. Ua faapena ai la se manatu, ae ona ua foliga mai o lena ua taumavae mai a laulua sa seelua, ia ona i ai lea o le lagona faapenei i lenei itu, ia, ua ava atu foi ma faaaloalo atu i lo ulua sa seelua. Atonu foi e le mailoa tulaga foi o ulua taimi pisi i lenei aso, ona faapea lea o se manatu, ia, o le a toe liliu atu ia le afi i ina Valasi e aumaia se lua saunoaga faaiu ma se lua saunoaga mulimuli, ia, ona tatou taumavae ai lea, ia ma tapena ai foi se isi laolao i le lumanai, ia tatou te toe feiloai umi ai, ia ona maua ai foi lea o nisi manatu, ia aua le faafofogaaga a Samoa. Ia o le faapai atu lea i le agaga faaaloalo, a Valasi ma Papalii se i tulou lava oulua mamalu ma le agaga faaaloalo. Ua faamalo fetalai Tuigaleva. Alailoa. Manino le mato le vai, manino lava mato le vai i tulaga e pei ona i ai aso faapenei, pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o Tutuila ma Manua ma Samoa i Sisifo, o le aiga e tasi. Malie. Faavae o Samoa, peitai, o paia a sa ma faiga, ia lea lava ua manino ma malamalama e le tau fai atu. Paia aua tama ma aiga, aiga foi ma tama, Malie. Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia, aemaise le usoga a Tumua ma Pule. Ai. Sa tatou ofu i le itu i Sasae pei ona faafofoga faalogologo atu i le mamalu e moni a au, ia, le sua a Sua ma le Vaifanua, Fo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua, ae tainane le Launiu Saelua. Le gata i lea o Faatuiolemotu ma Tootoo o le Faleula ma le Faleagafulu ma le Manuatele, ia ae tainane le Laau na Amotasi. Na matou faapea lea, Talofa, talofa i le faafofoga, afai ua le faamalieina ia i le taumafaiga a le Papalii tele po o le Susuga i le Aloalii, ia ma sou vaivai, ia matou talitonu, ia e le uma le faiaso a le Atua. Matou te faafetai atu itu e fuaina, ia ua avea lava lou fofoga ma fogaaga o le faatonu. Tai. Tulaga pei nei ou paia ma ou mamalu i le suanapo ma le tolima, le Aleiloa. gata i lea o le afio Tuigamala o le Maopu o le Tuiaaga, ia maliu oe le igoa matua i le Lau Tofa Tuigaleava, ia Talofa ae e. tainane le Faletolu. Ia lea foi ua mamaua i le susuga i Tuilaepa, ia e le tau fai atu, ia le susu i le usoalii a le Malietoa, Mo. ia pei ona ou fai atu o le Malietoa, ia e ee lava i lona pala na fualaloa, ia e faafofoga i ai Samoa. Malie Leaga lava. lea o lou fai atu e le tau fai atu i ni afioaga ma alaalafaga o Faletele, ia a talanoa loa i le Malietoa, ia o Samoa atoa. Malie. E i ai lea o le talitonuga a Suefuaina ma Tuilaepa ma te moomoo i nisi avanoa taua ia i le lumanai, ae o le a pule mai lava oulua i tulaga o le faavasegaina o le vaiaso lenei ma te malaga i Savaii i se taamilosaga i Salafai i le Aso Tofi ma le Aso Faraile, ia ona toe mai foi lea i le faaiuga o le vaiaso. Afai e e moomia lava se tatou fesootaiga, ia pa te faafetai tele mo avanoa taua. A o le ma tatalo ma Papaliitele, ia maua e Samoa i Amerika tele le atunuu tele ia le soifua maloloina, ia ma ia silasila totoa ne i afaina se soifua i faafitauli o lo o tulai mai, ia aemaise foi le faamai oti pei ona aafia ai le lalolagi. Ia alofa le Atua e puipui lo outou soifua i so o se vaega o lo outou nopiai ai, e le gata foi ia Samoa i Amerika ma Hawaii ma so o se tafa, ia ae faapena foi Ausetalia ma Niu Sila ma Samoa nei, ia i latou o lo o silasila i lenei leitio, ia aemaise lenei faatalanoaga. Ia ona faapea atu ai o ma upu, ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga po o lau Susuga i le Fofoga o le Leitio aemaise le Faatonu. Faafetai. Ia soifua manuia Papalii, ia ola foi lou tagata vaivai, ia ia manuia foi le tapuaiga. Faafetai. Malo faasua i lau Afioga. O le manatu lea, o lea ua logo pua lililo nai lau lua uta fanua, ia ae tainane foi a o se too sa manatu ai folauga, ia, o lea ua faailo i vasa ia le see ai o lou lua sa a o lua folau i lenei taeao na liugalua i lo matou itulagi nei. A o fita faafogafoga le atunuu i itulagi eseese o le lalolagi nei, ia, ma ua a logo a logo e ma ua le uma foi le fia faafogafoga o le atunuu a o sa matou faalogologo, ia, a o tanoa ma a ulua afioga, e le gata o le susuga i le Aloalii, le susuga ia Paaliliitele, ia, a o le faalelegafulu foi i lau afioga o lea ua avea ma fofoga o lau lua sa seelua i lenei afiafi. Ia ona faapea lea o se manatu e pei ona maua mai, ia, o le a tautalatala pea le tamaloa o le aiga malosi, ia, e fai ma fofoga taumomoli o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou o lele e tapuai le Afioga i le Faatonu, le Susuga i le Tuilaepa o le Usoalii o le Malietoa, ia ae tainane foi Samoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia, ona o lenei avanoa taua e mauagata, aemaise foi o le avanoa faaauro, ia, ua matou maua e faatalatalanoa ai mataupu foi a o alofaiva, ia, le tatou Pati SNDP Reform, ia, ua lava foi, ia, le tofa foi ma le faautautaga, ia, o lo o tauaveave pea aua le palota o lo o alofaiva ma tatalo i ai le atunuu atoa. E le gata o outou o lo o afifio ma papaaao i o tatou laufanua ma lo tatou atunuu e pele i agaga ma loto, ia, a o so o se Samoa o lo o aitau malele ma saili malo i itu e fa o le lalolagi nei. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ona i ai lea o le manatu faapea, ia, talosia ia i le agalelei o le Atua e aumai ni laolao i le lumanai, o lea ua maua atu lau lua polokalame faasavalivali aua ia galuega o lo o fitaituga i ai i le faaiuga o lenei vaiaso, ia, a o le a matou sailiili atu foi, ia, i se taimi tatou te toe feiloai ai. Lafo atu pea lo matou tauau ma tatala atu pea le faitotoa, ia, ona o le fia mafuta atu foi, ia, tainane foi ina ia o matou maua atu se tala i lo matou tapuai mamao atu ma le fia faalogologo mamao atu, ia, i tulaga uma o lo a tapena i ai, ia, le sa foi o lo tatou atunuu, ia, e ala i lana faiga palota i le lumanai. Aua e moni ai, ia, e le o toe mamao foi le 10 masina. Lea foi la ua maua, o Oketopa o le a lesitala aloaina ai o tatou sui o le a tauva, ia, agalelei le Atua. To ni manu aua le faamoemoe, a o lo ulua soifua, ia, lau susuga i le Papaliitele, lau susuga i le Aloalii ma Malelagi, ia to mai lagi ni faamanuiaga e faafualoa ai pea le soifua, ia tainane foi le afioga i le ai faaaoga, lau afioga Valasi, e a tainane foi, ia, o paia foi i lena itulagi, ia leaga o oe na falefa i ai le tumua o le vaa i malae, ia, ia maua pea lau tofa faale-Atua, ae tainane foi o lau tofa manino ma le tofa loloto, ia aua lava foi le ofoina atu o oulua soifua, ia aua se lumanai lelei ma se ai lelei o lo tatou atunuu, ia i le faalagamaea o lo lumanai nei. Alofagia e le Atua lo oulua soifua, la le tino, foai le malosi, la le agaga, faatamaoaiga pea, e oa faalelagi la ulua tofa ma la ulua moe, ia, aua lava foi le tautuaina e le gata o le tatou pati, aiga, ia o nuu ma afioaga e tainane foi o Ekalesia. Ona i ai lea o so matou manatu, o lea ua uma ona ulua saunoa, ia, ia manuia foi le faafofoga mai a le atunuu, ia, ia maua se tatou laolao i le lumanai i le agalelei o le Atua. Ona faaiu atu ai lea o ma upu faapenei, ia, Valasie ma Papalii, tatou taumavae ia i mavaega tupu. Ia, e le toe tau faailo lea vaega ae mo lenei afiafi, ia manuia tele i le agalelei o le Atua oulua faiva ma tiute tau faamaea i lenei aso. Ma te alolofa tele atu i a ulua afioga, ia, momoli atu foi alofaaga i le afioga i le tama a Satuala, le afioga ia Vui, ia, ma ia maua pea la outou faautautaga ma la outou tofa, ia, e tautuaina ai lo tatou atunuu e ala i le Pati Faaupufai. Ia, soifua ia ma ia manuia le afiafi, alolofa tele atu. Soifua ma ia manuia. Ia, o lea ua savalivali atu le tatou taimi Samoa o lo o faafogafoga, ia, i le taimi ua tulai mai 13 minute e tea ai nei le itula e 9, ia, o le a mavae foi foe o la outou faafofogaaga Samoa ina ua mavae ai faatalatalanoaga foi ma tatou Malo e pei ona i ai i se pese matagofie lenei mo outou. Usi mai le faafofoga. Faasolo mai pea ona e oʻu mafaufauga A o fetaiaʻi ai ma fita o lenei olaga. Na ou faasoa atu iā oe oʻu mafatiaga O soʻu lagona atonu e te malamalama A ua punitia ai o la'u vaai pe ana e iloa mai O la'u tala mai le amataga O oe o lo'u i'oimata. Ana ou iloaina tele tuua lenei mama i lou lima. Ana ou iloaina ou te faatali seia ou vaai i ou foliga. Maimau e pe ana ou toe laitiiti seia ou fai atu o oe ua sili. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. E te fesiligia ea ae se au o faapea Ae o te faaluaina o te le iloa le faaupuga Ae ua ou le lava nofo pologa o se ipu o oona E faailoa atu le mea moni mo se saolotoga Se alo. sou manatu, pe te talia pea au i lou fatu. Ana ou iloaina, se le tuua lenei mama i lou lima. Ana ou iloaina, ou te faataliseia ou vaai i ou foliga. Maimau e pe ona ou toe laitiiti, se i ou fai atu o oe ua sili. Fai mai sou manatu, pe te talia pea au i lou fatu. Mai sou manatu, pe te talia pea au i lou fatu. Fai mai sou manatu, pe te talia pea ita i lou fatu. O lea ua 18 minute e tea i nei le itula e 9, ia ma ua maua foi le vaai atu i fafo, ia ua ufitia foi lo matou itulagi i le pogisa. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o si ou uncle lea e mafuta mai i Seattle. Ia talofa lava i lau fetalaiga Lesa, malo lava le soifua manuia. Faafetai tele lava i le faafeiloai mai foi. Ia, e i ai le manatu o lena e manuia, ia e tainane foi o lo outou itulagi, ia alolofa tele atu. Atonu ua manino lelei mai i le faafofogaaga a lo tatou au mafuta i lenei po, ae tainane foi o nisi o lo o maimoa mai i le app e pei ona faaaogaina pea, ia le faatalitanoaga foi, ia ma le afioga ia Malasi, tainane foi o le susuga i le Aloalii, le susuga ia Papaliitele Uanatoa Malietoa, e tusa ai foi o tapenapenaga a la latou foi Vaega Faaupufai, ia, mo le tausinioga foi ma le faalagamaea a le atunuu, ia, mo tulaga o le faiga palota i le tausaga o lumanai ai, 2021. E pei ona masani ai le tatou Malo Tutoatasi i ana faiga palota i lea vaitau ma lea vaitau e atoa i ai taimi faatapulaaina o lea paeaiga ma lea paeaiga. E pei e sa masani lava ona faatinoina le faiga palota i le masina o Mati. Lea la ua maua i le faalogo atu, ia, o lea ua me'i laitiiti lava nei ia Aperila ia le taimi o le faiga palota. Ia, o lo o i ai lava le pule faitalia ia i latou foi o lo o tulai mai i le foe ma le faatautaiga o le Malo, ia, i suiga o taimi faatapulaaina e finagalo lava i ai latou. A o le tulaga lava la e sili ona taua, ia, po o le a lava le taimi e feme'ia'i ai, ia, a o le faatinoina ma le faataunuuina, ia, e le o toloa. E tulaga la lena e tatau ai lava ona tapenapena, ia, mo ia foi vaega e pei ona taumafai i ai lo tatou atunuu, ia, aua sana faigamalo o le a tulai mai, ia, i le paeaiga o le lumanai, ia, e ala i le faiga palota o lo o lumanai nei. E faafeiloai atu foi ia Aiono Kalala Fano o lo o mafuta mai, ia malo lava foi le feiloai mai. E faafetai foi i le afioga ia Toleafoa Selaumanava, e le gata i lea, o le fetalaiga ia Tapunuu, ia, ona o finagalo foi o lo o momoli mai, ia e tusa ai foi o le fita faafogafoga, ia, a o feagai ai ma le faatalatalanoaga ma nai alii e pei ona o tatou mafuta ai i lenei afiafi. E peiseai o le matau atu i ai i le faatalatalanoaga lea na uma atu nei, e fou foi la i le faalogo atu ia lea foi Tulafono ua toe fafao i totonu o Tulafono o le Maota ina ia tauusisia pea ma mulimulitaia e le atunuu ia le tulaga lea o le palota o le tagata Samoa o lo o afio ma papaaao i fafo. Ia, e peiseai talu lava ona tulai mai le HRPP, ia, o tapu lava ia o lo o latou faatinoina i lea palota ma lea palota. O le vaovao o avanoa e palota ai e pei ona faatino e nisi o foi o Malo tetele o le lalolagi, ia a o tainane foi o Malo faatemokarasi. E le o mafai la e tatou Samoa ona faatinoina lea vaega e pei ona ausia e nisi o Malo o le lalolagi. Faafeiloai atu i si o aunty lea e faafeiloai mai ma mafuta mai i Sini, Ausetalia. Talofa lava Sala, malo le soifua manuia. Faafetai foi ia o lea foi ua e feiloai mai, malo lava le tautua ma le faatinoina o lau auaunaga, manuia ou faiva, faafetai. Malo lava faafetai le faatasi mai. Lea foi la ua feiloai mai le Afioga i le Suafa, Afioga ia Pei Tauiliili, malo le soifua manuia ma le auaunaga i lenei aso. Lea foi faatoa mafuta atu, manuia oulua faiva i lenei foi vaega o le aso. Malo, faafetai, talofa ai. Ia atonu e te le i maua mai lau Afioga i le Suafa ia faatalitalinuaga foi e le i leva na maea atu nei ma le susuga ia Paliitele. Ia faatasi ai foi la ma le Afioga ia Valasi e pei ona avea ai foi ma taiulu o le SNDP i lenei vaitau. Ia, lea la faatoa maea ai le faatalatalanoaga foi ma nai alii. Ia, tapena foi i se aso e maua ai so latou avanoa, ia, e toe faaopoopo ai foi ia feiloaiga ia ma i latou, ona o le vaai atu lava ma le matau atu i ai, e faigata tele ona maua ni avanoa o nai alii ia, ia i le social media a tatou i Samoa e faatalatalanoaina ai. Ia ona o lo o tafiafia lava avanoa. E pei foi la ona taumafai e talatalanoa atu i le tulaga lea, i le Tulafono lea e pei ona taua nei e nai alii na talatalanoa nei. O le tulaga la lena, ia e pei ua, na ua pasi ai le Tulafono lena, a i ai se tagata o le atunuu e fia palota i le palota faitele a le atunuu i le taimi e faatino ai lana faiga palota, e ao ona 6 masina e nofo mau ai i le atunuu ona faatoa mafai lea ona e palota. Faatino lau ekisi ia i se sui foi o le a lagolagoina i lou finagalo. Ia, o se tulaga lena e pei lava ona tau talatalanoa atu i le le mafai lea e lo tatou atunuu ona faatino tulaga ia, aua e pei ona molimau mai le Afioga ia Valasi, ia o lo o mafai lava ona palota mai ia sitiseni Ausetalia ma sitiseni Niu Sila o lo o galulue ma i galuega foi i lo tatou atunuu ma aumau ai i lenei vaitau. A oo lava la i le taimi e faatino ai palota a lea atunuu ma lea atunuu, e mafai lava ona palota mai i, ia e faapena foi i lenei atunuu. O Novema lana palota tele, palotaina ai nisi o tofi faatasi ai ma le tofi Peresetene. Ia e muamua lava lana palota tatala le avanoa i absentee ballots foi ia i fafo atu ia Oketopa. Aemaise foi o tagata o lenei atunuu o lo o faigaluega i nisi o atunuu o le lalolagi, ia e tainane foi o ana fitafita i vaegaau eseese, ia, i so o se itu o le lalolagi nei. E le vaoia e Tulafono o nei atunuu. Ae se i vagana ai lava lo tatou atunuu. Pei la ona avatu i ai le fesili, ia po o le a lava se tulaga ua mafua ai ona maaleale le finagalo o le SND, o le HRPP e taofiofi lea tulaga. Ia, e ava foi le tali mai e nai alii, ia e le o manao foi ia laua e faalautele so latou manatu, ia ona o lea e taumafai atu i totonu, e le i mailoa le tulaga o le faamoemoe o le faalagamaya a le atunuu i le tausaga o lumanai nei, ia pe manuia. Ae o tulaga la na, e tatou te tau fai fesili ane ai ia i tatou ia i tatou lava, pe aisea, ia ua faapea ai ona fai. Lea foi la ua aumai lea Tulafono, ia o se mea foi lea e atagia mai ai ma tatou iloa mamao atu ai e le fia o ese nei tagata ma mea ia i ai. Aemaise lava i le Palemia ma lana Kapeneta. E pei e foliga mai, ia, e, o se avega mamafa ia i latou pe afai ae, e te i ua o ese nei. Ae o tulaga lava na tatou te vaai manino atu i ai i uiga o mea. O se tala pito sili na ona latalata mai tatou te gagana ai, ma o tatou faauigaina ai uiga o nei Tulafono. O se saofaiga ma se tulaga o lo o seei ai maasalafa, ia, ma sapi ai i manuia faalelalolagi nei, ia, ua musu le tagata soifua e alu ese mai ai. Ia, o lo o i lau faamasinoga lava i lou finagalo ia le faauigaina o e lou lava foi finagalo o ia vaega. Ae o se vaai mamao atu lena i ai i tulaga o lea foi Tulafono fou ua aumai. Ae e pule lava le tama a le loomatua ia i lana fika e fai pei o lea foi muagagana a le tupulaga o le atunuu. Ia, lea ua 28 minute e tea ai nei le itula e 9, ia, toe momoli atu foi se isi a tatou pese lea, ia, aua lau faafofoga mai Samoa. Mai. faafofoga matagofie o le susuga ia Felise Mikaele, ia e pei ona outou faafofoga mai ai, ia, a o ia toe lagiina foi lena fatuga matagofie a o lo tatou atunuu ua loaloa tele foi aso o outou silafia lea vaega. O le tatou taimi la ua i ai, ia, lea toe se toe 25 minute ona ta lea o le itula e 10. Finagalo o le Afioga ia Pei, Afioga i le Suafa, faafetai i le tofa ma le utaga tatala ma tuu avanoa i tamalii ma le faleupolu o le atunuu o lo o tapena mo le faagatama o le faapolokiki i lo tatou atunuu. O le taua foi lea e logo puialii ai le atunuu i mataupu ma tapenaga a Vaega Faaupufai ma a latou manulauti ma anavatau mo le faamoemoe. Moni lelei. Ua e maua tonu mai lava le agaga foi o i lenei auaunaga ma lenei foi taumafai atu a le siufofoga o le taeao fou ina seia o tatou matauina ia tulaga o lo o i ai tapenaga foi, ia, o le le maua foi lava o avanoa ma nisi o pati o lo o foufou i le tausaga o lumanai nei. Ia, e mafua ai ona le oo i ai sa matou faatalatalanoaga, ia, ae peiseai o nai alii ia o lo o taulatalata mai, lea la na mafua ai le feiloaiga foi ia ma le susuga i le Papalii tele Malietoa, ia faapea foi le Afioga ia Malasi. Ae faafetai tele lava i lau Afioga i le Suafa, ia e tusa ai o lou finagalo e pei ona faaalia. Alii o aiga Aperamo Leo Faletagoai, malo lava lau susuga a le Kofi. Manaia le mataupu lea o le paloka. Talosia i se agelu na te mafaia ona tatou paloka aku o le tele foi o Samoa o lo o aumau i inei i Alaska a, a tatou talia lupe a, i manuia le afifio. Ia, faafetai, faafetai alii o aiga. O lea ua e saunoa i tulaga ia, ia, moni lelei lava, tatou tatalo ma talitalia se avanoa i le lumanai, ia, e to mai ai so tatou matupalapala ma tatala mai se avanoa iā i tatou, ia, e mafai ai ona o tatou faatinoina ia vaega e tatou te mananao atu i ai a o tatou valavala mamao ai ma ma nofo mamao atu ma lo tatou atunuu. Ia ae faafetai tele lava i le faafeiloai mai, ia a o le taimi foi ua tatou mafuta ai alii o aiga, ia agalelei le Atua i fuafuaga o lenei po i lo outou itulagi, ia alolofa tele atu le siufofoga o le taeao fou i Long Beach, California nei. O lea ua toe 22 minute, ia ona ta lea o le itula e 10. E faamalulu atu foi, ia i paaga foi a le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa, ia ona ua leai se avanoa tatou te talatalanoa ai i le tatou mataupu e pei ona tuua mai i lena vaiaso, ia ona o le taimi foi sa aveina atu mo nai alii, ia e pei ona malotia ai ia lenei auaunaga i le faatalatalanoaga foi o taitai foi o lea foi vaega faaupufai a lo tatou atunuu o lo o lomaloma foi lo latou faamoemoe ia mo le palota o lumanai nei i le 2021. E i ai le manatu, ia, o le a maua se avanoa i le aso Faraile pe a momoli i ai e le Atua i Lona alofa lo outou soifua a o so matou ola vaivai, ia, sema ai foi se taimi tatou te talatalanoa i ai. Ae o le vaiaso na se i mavae atu nei, lea na gata mai le tatou faatalatalanoaga i le tala lea na momoli mai ai manaoga foi o nisi o le tatou au mafuta na faitau ai i luga o le Facebook, ia ma fesilisili mai ona e le o uma le tala i lona faamatalaina i luga o le, o le live foi lena na fai i luga o le Facebook. E peiseai na o le ana lava na faamatala mai, ia le ana lena sa nofo ai Nafanua. Ia, ma tulaga la e pei ona aumai ai le faamatalaga e i latou lena e taumafai e faaperetaniaina tala o le tatou atunuu. Ia, e peiseai o le matau atu la i le tala lena, o lena e faapea mai le faamatalaga o Savea, le tama o Nafanua. Ia, e pei e foliga mai i lau toe faitau i ai, e pei o lena e faapuupuu mai e sia foi tamalii o le atunuu ma ona foi faiva e tau faamatalatala i le gagana Peretania aua tupulaga fou o nei aso, ia le faaperetaniaina o tatou tala ma tala o le vavau. A o le fautuaga, atonu a faafogafoga mai e latalata i ai i nai tamalii ia po o nisi foi o alo ma fanau tupulaga fou. E leaga e i ai le suafa taua o lo tatou atunuu, o le suafa Savea. A toaaga la tatou ia e faia ia le sauniga lea ma le galuega lea o le faaliliuina e le gagana Peretania ina ia malamalama tupulaga fou o nei vaitau, ona taitaiseseina ai lea o tupulaga fou ona faapea lea, masalo o Savea le, ae e pei e foliga mai ua ou maua atu le agaga o le tusitala. Ia manatua foi la, a tau le suafa atoa o le alo matua o Alao ma Taufalematagi e pei ona ou talanoa atu ai i le vaiaso, o Savea Siuleo. E pei e vave le faaleoina o le igoa muamua atoa pe afai o lena ua faapuupuu faapena. Savea Siuleo. O lona uiga la a faapuupuu, e na o e lava e malamalama i le tala pe a talanoa ai lava latou i le faapuupuuga, ia po o Siuleo foi, po o Savea foi. Ae mo i latou la e fou, pei o tupulaga fou faapea i aso nei, a aumai la faapupuu faapena ia suafa o i latou o i totonu o tala, ia ona taitaiseseina ai lea i lou lena vaivai ma sau fautuaga mo i latou o lo o faia le faiva lea, o se agaga lelei tele, ina ia mafai pea ona tumau ia tatou tala ma malamalama ai nai tupulaga talavou. Ia, a ia ave la i le moni ma le sao atoatoa, ia, leaga masalo po o le tagata lea na faaliliua i le faa-Peretania, e masani i le tala, lena la e faapuupuu ai e ia, ia le igoa o Savea Siuleo, Ia, ae o se lagona vaivai lena, papaloloa ma finagalo e pei ona faaalia. Taupule, taupule lou soifua ma so matou ola ona toe faaauauina ai lea o le tatou tala. Ae faafetai tele. Ia, faafetai, faafetai Paloa e tusa ai o lou finagalo. Ia, e faamalulu atu, ia, ona o lea ua matau atu, ia toe 23 a tatou minute ia e totoe. Ia, ae pei o lea ou te taumafai atu e toe faamanatu atu le mea o lo o gata ai le tatou talanoa i lea foi tala ofoofogia ma le taua o tala o le vavau po o tala tuu a le tatou atunuu, ia ina ia manatua le mea na gata ai. Ia, ae pei e foliga faapena sau taumafai amata atu, ia ona o le tulaga lena ua toe tau i ai ou manatu, e masalo o faapupuu faapena igoa. Ia, ma le isi la vaega, i le vaega mulimuli lena o le faaperetaniaina, ia, e leai e pei e eseese ai la le finagalo o le tusitala ma so'u vaivai, leaga e o le taumafai o Nafanua, ia, e toe faafoi le faigamalo, ia, a sa tautaua ai ia si ona tausoga, ia, ae tainane foi o le paia o le aiga alii, ia, i tulaga e pei ona afaina ai ma satia ai i le pule sauā foi a nisi foi o alii o lena foi faaitu. Ia, ae pei e foliga mai, ia, o, e ese le silafia o le na taumafai e faaliliuina le. Ae o le tatou talatalanoaga i le vaiaso na se i mavae atu nei, E pei o lo o gata i ina ina ua fai le tofiga a Alao i lana fanau. Na lana tofi ai ia, ia si a la tama matua lena na liu, na liu i mea ola o le sami toe liu tagata i lona itu faasaualii. E pei lava ona avatu, ia, ua tofi e alu e nofo mai i le atu sasae, ia e lologo ia te ia Malo. O manatua foi, e fai mai le mau faaleaiga, na amata i le misa, le misa lena e taua o le misa i le tai. Ia ona faaiu loa lea i mavaega, ia ma tofiga o le mavaega i le tai. Le mavaega la lena, lea na tau, na tino mai le mavaega. O se, o se mavaega na, na faatino i le agaga ita, na amata i le misa. Ae peitai ane, ia ina ua tino mai lava le mavaega, o i ina la na amata lalaga mai ai la ia tupuaga logologoa, ia o lea foi aiga malosi i le atunuu. E afua mai la i ina i tala o le vavau, lomaloma o le taeao fou, ia, seia oo mai lava i tupulaga fou i nei aso, o lo o maualuga ai pea tulaga o le o le maualuga ma le paaiaga, paaiaga o lea foi aiga malosi o le tatou atunuu. Ae pei e faapena, ia, faamalulu atu foi, aua a faapea o lena e faatali mai e toe faaauau atu le tala lena na alu atu i luga o le Facebook i le ana, ia, ae i lou lava vaivai, e lelei lava le tatou amata mai se vaega maomao atu i tua, e sau lelei ai le faamatalaga, leaga a tatou amata faaogatotonu, ona le maua lea o mea lololo ma le taua o lea foi tala. Silasila, o lea na tatou amata mai lava i le, i le, i le taamilosaga a le tamaitai lena o Popoto. Ia ina ua faifai lava ua taia loa e masa, ia ma ua matala mai lona itutino tamaitai. Ia, o lena la na amata mai ai ia, ia, ia usuga, ia se i tau mai lava faasolosolo mai lava le gafa, ia seia maua mai ia taufale matagi, ia, e mafua ai ona au mai lava le tala lena, tulou lava, a le faafofogaaga foi a e tau i le suafa. Finagalo Pei, tasi lenei mataupu po o le anavatau sa tulaga maualuga i le faamoemoe o le Tautua Party i le palota 2016. Sa manatu lava ana malo le tautua e faatino lava, ae paga lea, e le i faamanuiaina ae talosia ia faatino lea anavatau i le lumanai. Ioe, moni lelei, leaga e pei e e ta te ofo foi taita i le HRPP. Ae a tatou matau lelei lava ma faafofoga ma le manino ia latou foi mau e ala ai na taofiofi e latou le palota atu a Samoa o lo o aitaumalele ma papaaao i fafo. Ia, e malie foi lava i le faalogologo. Ae a tatou liliua la le tupe ma tilotilo ma i le isi itu, ia, e leai e taua foi o tatou manatu e lalafo i ai. Ae moni ai le saunoaga i lau Afioga i le Suafa, tatou pei foi ona aumai finagalo o alii o le susuga ia alii o aiga, tatou talia ia lupe o mau i le lumanai, ia, po o le a le tulaga o le a oo i ai le faamoemoe i le palota i le tausaga fou, ia, ona tatou vaai loa lea, ia, pe ono i ai foi nisi mea fou o le a agai i ai le savaliga a le faigamalo a le atunuu. Ae faafetai mo le finagalo e pei ona faaalia. Pei, Salaevalu, sao lelei le finagalo, ae faafetai le faamanatu ina ia tusia suafa atoatoa o tala mai le vavau. Example, Savea Siuleo instead, ia, ioe. o se manatu lena, faafetai Aunty o lena e te lagolagoina sota vaivai. Leaga a faitau i ai le tamaitiiti na ola i Niu Sila ma Ausetalia ma i inei, ia po o gafea foi o le lalolagi nei, ia ona faapea ai lava le, a, se o Savea la ia, a, a, ia le igoa o le tama o, o le Atua taua, a, o le perofeta fafine a le atunuu, a, ia, tamaitai vavalo na ia valoia lo tatou, a, ae lelei lava le ave atoa. Leaga afai la i lo tatou iloa, ia, ma o tatou, ia, o lea tatou te masani i le tala ma upu tatou te talatalanoa ai pe a talanoa foi ma nisi e, e silafia le tala. Ia ona faapea lava lea o tatou o la ua maua uma mai foi e, e isi tagata ia e toa faitau e i le tala. Ia le mea lea tatou te iloa. Ia, ae mulimuli ane, ia ua matuai gegefu atoatoa ai le channel. Ae faafetai Aunty o lena e lagolago mai. Ia o tulaga la na, e le gata la o le misa i le tai, o le mavaega i le tai, ae na faatino ai foi tofiga. Pei la ona i ai tofiga na a Alao i lana fanau, ia manatua foi, o Savea Siuleo, e tatau lava ona seei i le, i le tofi o le alii o aiga e pei ona faamamaluina i na ona po. Ia, ona sosoo ai lea ma le tama lona lua, o Salevaogogo, lea na faaigoa ia Salevaogogo, sosoo ai ma le isi, ai e le pusi, sosoo ma le isi, ai e le pusi. Ia, ae sosoo mai ai loa i tua ma le tama na, na sao ona ua sosola i uta i le vao, ia, lena na faaigoa mulimuli o Ulufanua Sesee. O lona uiga, e na o le toatolu lava tagata na faatino i ai le tofiga a Alao. O le pusi i tu tagata, i tu saualii, ia, o Salevagogo ma Savesiuleo, ma Ulufanua Sesee. Na tofi lea o Savesiuleo, alu i Sasae, e lologo ia te oe Malo. O Salevaogogo, na tofi e alu e nofo i Upolu. Oso ma le, ma le tao, ma le uotogi, ia ma le uiga o le tofiga, e te tautua i tama ia. Ia faatasi ai la ma le tōina o le matupalapala faalii o aiga ia Ulufanua Sesee. E E aliitai ia te oe alii o aiga. Lona uiga, e tutupu mai ia te oe ni alii o aiga o le a avea ma tupu o le o Samoa i le lumanai. E na moni lelei na mavaega, na tofiga. A. Ese le ofoofogia foi. E ui lava ina lualuagia mai tu faasaualii tala o le vavau o le tatou ae a pau mai i le taimi lenei, ia, e matuai o tatou faamaonia mea na tutupu i na ona po. A, i le vaitau o le amata mai talaaga o le aiga paia lea ma le aiga maualuga lea i tala atu o le, o le 11 senituli. A, ia se vaai i ai i le tulaga lena. A faatino mai lava la ia suesuega ma mau tusitusia, ia, e matuai moni lava ma saolele ia talatuu a lo tatou atunuu. Leaga e oo mai lava i ona po nei, o lea lava tatou te gagana ma tautatala ma laulauvivilu ai, ia, i le matagofie foi o mea na tapena e le Atua, tuu ia Samoa e amata mai ai le valovalo mai o lona Malo. Ia, o le a tatou sosoo i ai i se taimi o muamua, ia, ae o le tulaga lena na gata mai ai le tatou talatalanoa i le taimi ua mavae. Ia, o i ina i, i ina lava i le seeti i Vaoto, ia, na fai ai ia tofiga na a Lau. Ia, ae usi mai la outou faafofoga, ia, o se pese lea, ia, e tuuina atu foi aua la outou faafofogaaga. Usi mai le faafofoga. Ina foi Salafai lou motu, te pai le tuasivi o Upolu pe ou te iloa atu, e lou laau lea o le nonu. E o le laau e sua malie, Outou faafofoga mai pea Samoa i le faafiafiaga matagofie lena, ia mai le aufaipese logologoa ma le tautaua Penina o Tiafau, ia afioga ia Savea ma le faletua ia Maria. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi toe 2 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, ae mo taimi a faatapulaaina o le tatou polokalame, ia o lea ua toe 8 minute ona ta lea ona atoa lea o le 4 itula o le tatou polokalame. Ae momoli atu le agaga faafetai ia i le paia o Samoa sa mafuta mai i lenei afiafi i le tautua a lau Faletualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia te outou o Tapaau ma Aiga, e le gata i lea o le paia foi i Tulatoa ma le aufueloloa o le atunuu, faletua ma tausi, ia o aufaigaluega paia a le Atua. Ia tainane foi o paaga masani o le Tausala Fiafia Global, ia o se tasi foi o lala o lenei auaunaga, ia o lo o faia le faiva o faafiafia, ia aua Samoa o lo o maimoa ma fita faafogafoga i lea aso ma lea aso, a o feagai ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou ma le paia o le atunuu. Le afioga ia Pei ma le finagalo e pei ona faaalia mai. Faafetai, lea ua maua atu ua afea foi le tala o le faavae o lenei aiga i le faasoa i lenei aso, ae manino lelei lava le tala e pei ona e fetalai i ai. E ao ona faatonu folau lava ma matau lelei pea pea nei tala ina ia faasao lelei. O le manumanuga foi lea o matou o suli. Malo faafetai, o lea ua mautu ia se alii tu matafaga le alii o aiga lo matou aiga i le taimi nei. Oh, ok. Pei ona faavae ma faatauaina ai le Alataua i Salafai. Ae faafetai o lena lava o lo o taoto i ina i lau tofa le utaga i nei tala faavae o si o matou aiga nei. Faafetai. O lo o i ai le tusi ua maea ona tapena e le aiga o le mavaega nai le tai. Malo. Faafetai. O se vaivaiga foi lena i le auaunaga nei i lau Afioga i le Suafa. E ui lava ina talalasi le atunuu, ae i lo matou lava manatu, e ao lava ona saili i mea o lo o taoto ai lagi soifua o tala faavae ia o le atunuu. Ae tainane foi, o paia o aiga. Leaga o lo o, e pei lava o le, o le upu e masani ai, leaga o lo o taliau lava le tamaloa o le Alataua. Ia, e pei ona moni ai lea faaupuga a le tatou atunuu. Pei, e i ai la le manatu, ona ua galueaiina foi e nisi o le atunuu le taumafai e faa-Peretania a tatou tala, o se itu lelei, ae pei lava ona outou faafofoga mai i le vaivai o le siufofoga o le taeao fou, e ao lava ona faatino i lona tulaga sao na faavae mai ai. Ia, ona manino lava lea e augatupulaga o taoto lava le mea moni, ia e pei ona i ai. Ae faafetai tele lava Pei, e faamalulu atu foi. Ia, ae ona ua i luga o le Facebook le tala lea, ia, ona faitau ai lea nisi o le tatou aumafuta. Ia, ona fesiligia loa lea o le taumafai atu o le siufofoga o le taeao fou, po o le a so matou iloa. Ia, faafetai la ua tapa mai. Ia, a o le agaga lena ua fofola atu, vaeane le faafofogaaga e le gata o le Afioga i le Suafa, ia, a o le lautele foi o Samoa o lo o faafogafoga. Ona faapena ai lea o se matou manatu. Taumafai lava e aoao mai manogi o le lolo, ia, i mea moni ma faavae moni o lo o taoto ai talatuu o le tatou, tatou atunuu, ia, ae tainane foi o measina a aiga ina ia aua ne i aveseseina, a ia taoto pea mea moni mai le vavau, ia, e i ai le manatu, ia, o uma atu lou tagata vaivai ma sa'u auaunaga, ia, a ia faaaogaina, ia, e nisi foi o le a o latou saili mai, ia, ia le moni foi. E le i ai foi se moni atoatoa i lenei auaunaga, ae tatou te fefaasoaai, ia, aumai avatu, ia ona taoto ai lea o mea moni, aua le tupulaga lalovaoa, ia ma le tupulaga fou fai mai o le tatou atunuu, ia ona tatou manino lava lea, tatou te malaga ese atu, ia ua tatou o fiafia, ia e faavavau lava ia le moni ma le taua o tala o measina a aiga, ae tainane foi o lo tatou atunuu. Ia ma le agaga faaaloalo. Ona faapea lea o so matou taofi, ia Samoa e le atunuu pele, fia pese pea mo outou. Ia ae ona e manao lava i le ufi ae fefe i le papa. Ta te tautala foi, ia ae lilia ina ne i aveave ona motusia lea, ia ona pea mai lea ua tuu faapoevaga la tatou mafutaga. Ae o le agaga faafetai, ia ona o le lagolago mai ma le mafuta mai, ae le gata foi i lea, o outou finagalo e pei ona o tatou talatalanoa toatele ai, ia, ma ua toatele ai lava lenei potu, e pei lava o le, e moni ai lava upu a le atunuu, e tutupu lava au i fanua, ioe, e tagata le vao, ia, ona o la outou faalelefulu mai, ia, ma aumai la outou faautautaga, ae tainane foi o le tofa ia te outou tapaau ma aiga. Momoli atu ai le agaga faafetai. E le asa lava se faiva ma se maumau. Na i ai lea o so matou manatu, afai ua i ai se sasi o le soifuaina ma Tuilaepa, faamagalo mai. Ia, e totogo pea malama ma le matou tatalo i le Atua, ia, aumai ana mea faigaluega e matou te malolosi ai, ia, e tauaveave pea le agaga fia tautua mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Faamagalo mai se aleu ua laavale i lo tatou va feagai ai, ia, ae ia alofagia, ia, ina ia maua pea so matou magaloga i le finagalo faale-Atua ma lo outou finagalo faakerisiano. Totogo mai malama, ia, pe a i ai le agalelei o le Atua i lo outou soifua a o so matou ola, tatou toe laulua fesilafai ai i se taeao muamua. A o lenei taimi o le po, ia, ma te faatofa soifua atu, soifua ma ia manuia le folauga Samoa i lenei aso, ae tainane foi o lenei po.